Zan khat hnu zan khat Bawipa nih kan zaangfah i hika hin nu le pa zong fale zong nan tam chin lengmang. Bawipa nih rian a ṭuan. Kan Pathian min thiang cang si ko seh. Le a hmasa ah chim ka duhmi cu tutan Revival Crusade ah hin kan nu le kan pa le hna nan thlacamnak kan herh tuk. A hleikhun in camp kan kalnak ding zongah hika ah a rak kaimi vialte nih hmuhning thar, ziaza thar, lawmhnak thar, minung i thlennak cu Pathian chung lawnglawng um cah khan kan nu le hna thla biatak tein kan pa le hna thla rak kan campiak u law timi kha nawl kan duh hna. VCBC ah Melbourne ah crusade ka tuah tikah kan nu le pawl kha a thla bak an thla an rak cam. Ka phak lai zarh kha cu nisarih te hna rawl an ul bak ve. An biakinn kha a ngan bak le kan i tlum lo caan a um le an remh chom. Pathian nih rian a ṭuan taktak. Bu dang zong tam tuk an rak ra. Le nan nih zong zan khat hnu zan khat kan van tam tikah hin kai lawm tuk i sihmanhsehlaw kan nu le kan pa hna nan thlacamnak aw kha Pathian nih theih duh ko. Thlacam ah rak ṭang ko law timi kha bawmh kan hal hna. Cun siapa nih chim bantukin camp kan kal tik le bang ah khan cun na caan sunglawi na caan hlei vuang si lo. Pathian ca van siang van ra, na thlacamnak Bawipa nih theih lai, nangmah nih thluachuah na co lai. Khika tuahhnawh chan Bawipa nih kan theihpiak lai. Tuzan caan ah hin Pathian bia ruah ṭi ka duhmi cu Pathian bawmh hal bu tein thawngṭha bia rak ngai ve law Thiang Thlarau rak ka bawm tiah rak au. Innchungkhur khar a dam lo ahcun Khrihfabu zong a dam kho lo. Kan hnulei ah innchungkhur khar kong ka chim ka nolh ṭhan lai. Zeiruangah? Innchungkhur khar kan dam ti lo, Bible cel kan huam ti lo, thlacam kan huam ti lo ahcun fale an rawk cuahmah. Nu le pa kan rawk cuahmah. Cucaah cun innchungkhur khar a biapi cemnak hmun, nun cawnnak a rem cemnak hmun a si caah innchungkhur khar a dammi hna cu biakinn nan hon tikah mi tampi a damter khotu nan si lai. Innchungkhur kar i nu le va i dawt thiam lomi, thin a tawimi, fale thlacampi huam lomi, lungput a ṭha lomi nu le pa cu nan fale zong an ṭha bal lai lo. Cucaah hika hin Salm 127 relnak pakhat in kan zoh tikah Bawipa nih inn cu a sak lo ahcun a satu hna rianṭuannak cu santlai lo a si. Bawipa nih khua a ven lo ahcun a vengtu hna hngilh loin umnak santlai lo a si ti. Bawipa nih na fa an ven piak lo ahcun, na fanu an ven piak lo ahcun, na va an ven piak lo ahcun, na mawṭaw an ven piak lo ahcun, na thinlung an ven piak lo ahcun, nangmah luklak nih na veng kho lai lo. Bawipa nih venmi innchungkhur ka si cu na duh maw? Duh. Nan innchungkhur kar mawṭaw nan i cit zongah nan fale siangkainak zongah Bawipa nih venmi si kan duh maw? Duh. Kan duh ahcun van le vawlei sertu Pathian a lungton hau. Piangtharmi cu chia ngah lo. Lungput ṭhalo ngah lo. Thlacam huam lo, Bible rel huam lo. Mi kong ce ngah lo, thintawi ngah lo. Ka kawl bak ka co bak. Khuasak tintuknak ca fak tuk rian ṭuan le tuan te thawh i tlaipi i lengmang i santlai lo an si. Bible ca zong rel ti lo, thla zong cam ti lo. Nupi le lucung zong kut chuan ti lo, va le lucung zong kut chuan ti lo, chungkhar pumnak tuak tuah ti lo ahcun kan tlau cuahmah ti rak thei ding su. Bible zeiti santlai lo. Pathian nakin vawlei na tlaihchan tuk ahcun vawlei hi na caah harsatnak ram si lai. Cucaah nannih cu atu nun kan cawng cang lai i chungkhar pumnak tuah lo dih lo ding. Fanu fapa lu cung kut chuan i thlacam piak ta lo dih lo ding. Nan fale atu kan chim manh te lai maw? Fale cawnpiak ning te hna mu. Na fale thlacamnak na tuahpi hna tikah ka kha man si hna hlah. Pathian bia cawnpiak lio ahcun Pathian bia bak te lawng cawnpiak ding sik na duh hna cawnpiak na duh hna a dang tein meeting na tuah lai cu. Mi na pumnak na tuahpi lio hna khin si hna law kan lut lai kan chuak lai a ngaih zong ngai duh la lo. Laimi nu le pa nih le fale sik lawng kan thiam le fale nih zong chun awk tlak te nun zong kan thiam fawn lo. A tanglei ka chim te lai. Cucaah Nan innchungkhar kar kan innchungkhar kar cio a biapi cemmi cu Pathian lawmhter kanmah lawmh biapi lo. Ka chim cang kha mi ngaihthiam nih Bawipa lawmhter tuk toidor nih Bawipa lawmhter tuk a nawl ngei nih Bawipa lawmhter tuk dinfel nih Bawipa lawmhter tuk. Fak bing ka chim lai. Hallelujah tha maw tha. Hallelujah nakin Bawipa nih mi ngaihthiam duh deuh. Mah pommi nupi hna palhnak ngaithiam kho lo bantuk. Mah vale hna palhnak ngaithiam kho lo bantuk. Mah chungchuak fale palhmi hna ngaithiam kho lo ahcun zei thluachuah kan hmu hnga? Kan piantharnak a sau tuk cangmi cu aw. Na ngaihthiam nun cu me cu na fa nih hmu awk si cu. Na toidor nun cu me na fa nih hmu awk si cu. Rawl ei ti na ralrin mi, na nupi na dawt tuk mi, thlacam bal lo in na i bal lo mi, Bible rel lo bal bal lo in bal lo mi na fa nih hmu hau cu. Piangthar mi thin tawi mi bultan mi ṭhalo kan tam tuk hi. Mezir tiang Zeicahtiah Bawipa nih a dawtmi hna cu an i hngilh karah an herhmi a pek ko hna ti a ze ka phak cang cu hi. Bawipa duh ning te na nun ahcun na herhmi hal hau lo na fale pianthar Bawipa nih a theih tuk motor ve ni pa lo theih tuk tangka nan herh theih tuk taksa thinlung thlarau nan herh theih tuk a hrut lo a fim tuk nangmah le keimah bantuk si lo. Kan Pathian biak ning i check hau. An i ngil kar bak ah Bawipa nih an herhmi pek hna. A ze cu bantuk cu. A bawmtu dingah Mathai ngan panga me paruk kha Pathian duhnak tuah kha na duhnak ngan bik a si ahcun Pathian nih na duhnak tlinter lai. Pathian duhnak tlinter timi cu mi ngaihthiam nih Bawipa lawmter tuk ka ti kha. Nan Khrihfabu in mi ngaihthiam hmang lomi nan tor la ti fiang cu aw. Zeiruang ahcun mi ngaihthiam rumro he chuak kan hi. Mi piangthar thiang thlarau bai thli theimi zong hi aw. Ah, mi ngaihthiam nun nan nei lo keimah nih ka thei. A keimah hrim i ka thlacamnak mi zawn dam tiang minung ka teng hna ka nei hna ni teng tiang ha ko ngaihthiam nun ka nei lo cu vancung pennak pem lo cang ahcun a ka dawmi ka dawt hna le a ka daw lomi ka rak daw hna lo mah ka kha hell ah kan tla lai tinak si lo tam tuk ṭhen dih kan hau cu a thlarau pakhat lawng kan pemh cu Jesuh nih Matthai, Mark, Luke, Johan chung i kan cawnpiakmi pennak kan pemh lo ca si cu vancung pennak pemmi puar khawh si lo zertian khawh si lo kan chunglei nih a hua tuk kha vancung pennak kong chim tikah kan chim te lai tuan cu innchungkhar karah pa bik zeitluk in dah kan biapit. Nu hi cu aw zeitluk nan pianthar zongah nu nih innchungkhar kar a hruaimi a ṭhawng kho lo power pakhat lo. Innchungkhar kar ah pa rawlulmi thlacammi Bible relmi ngaihthiam nun neimi Bawipa nawl ngaimi nih innchungkhar kar kan hruai cun Thiang Thlarau nih a kan umpi ca hin aw kan fale kan cawnpiak hna an nunpi thluahmah. Thlacam zong huam nai sai lo duh um hmanh na fale thideng na cawnpiak hna le Pathian nih thluachuah a pe lo hrim. Na aw te hi aw Bawipa nih thluachuah pek ahcun na fa na cawnpiak lai ai nunpi cuahmah lai. Na nupi na cawnpiak lai ai nunpi lai kha. Mah nun ah um lomi chimangmi khi Jesuh nih mi depde ti hna cu. Cucaah i hngil kar i Bawipa nih kan herhmi vialte pekmi. Bawipa nih na nupi ven piakmi, na va ven piakmi, nangmah venmi, nan motor venmi, nan thluachuah vialte venmi si cu na duh maw? Duh. Pathian nih hin tuah khawh lomi nei lo. Mithi a nunter. Van le vawlei he ser nangmah keimah ka ser dih. Pathian na biak si le tutan kan cawnmi vialte hi ṭha tein follow eh zul ve. Thluachuah na hmuh lai. Pianthar thluachuah hmuhnak si lo ti kha. Cucaah fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si. Thluachuah kan pekmi si ti. Inn le lo pawl vialte ro ti bal lo. Fanu fapa kan chungchuak hna hi ro an si ee. Cucu ro veng cu cucu amah duhning tein kilven ding ah Bawipa nih rian a kan pek. Kan pa Saza Ṭelung nih hla kan phuah piak. Vawleicung chaw zeizah na khon cang. Il ṭha lo ṭha motor suingun chawva zeizah dah na khon cang. Na fanu na thlau sual maw? Na fapa na thlau sual maw? Na va na thlau sual maw? Na chungchuak fa panga na an zate nan piang thar maw? Na nupi thlau sual maw? Na fapa na fanu thlarau hi aw na neihmi vialte nak an biapi deuh. Mi piangthar bak na si ahcun na fa hell tlakter hmanh i hngilh awk ṭha lo. Na neihmi vialte nakin na fanu thlarau biapi deuh, na fapa thlarau biapi deuh. Ka piangthar ti sawh za lo. Bawipa nih kan zaangfah seh nun tampi kan cawng lai. Hika ṭhumi vialte kumvui kan phan lai tiah hohmanh nih kan chim khawh ṭung lo. Kan pommi kan nupi le hi kan an ruak cungah kan ṭah caan phan te lai i na va na dawt cukmak mi a ruak cungah na ṭah caan phan te lai. Na cung i a ṭapmi hna zong kha na fanu na fapa hna cung zongah na ṭah caan phan te lai. Vawlei hi kan um thainak ding silo um thai tim hlah. Rum a hau lo keimah kai rumter lai a hmannak ka thei lo. Cucaah vawlei cungah hin a nung thai ding kan um lo caah Bible nih zeiti Salm fung lei fung 90 relnak 12 ah kan chan cu kum 70 a si ko. A sau deuh ah kum 80. Cu hmanh ah lung cu hmanh ah retheihnak le harnak kan lawng kan ing. Kan nunnak cu a dih zau i kan lo ti cu. Hika kum 70 kum 50 luan mi hi Tawi tuk lawng pen nun cang lai cu. Keimah American ka phara kum 20 reng ti lo. Kum 20 le kum hnih sang. Pathian rian ka ṭuan caan hi ka tuak tik a tawi tuk. Ka celh ti lo tiang Pathian rian ṭuan kai timmi ka si. Ka taksa nih celh ti lo tiang. Ka chim duhmi cu hika mi hna hi kan nung thai lai lo caah nun chung caan tawite hi Khrih he nun ti ding a si. Ihkhun cungah nu le va kan ih tikah telephone zoh i va le ca zong i caan pek a thei lomi nupi le caan ca zong i caan pek a thei lo phone zoh mi kui i hngilh colh a fim lomi kan tam taktak cu ihkhun cung i mi kong ceih si lo kan nu kan duh tuk e kan dawt tuk e tinak hmun si kum 70 kum 80 kan nun chung i diriam ti dawt ding kan ihkhun cung i duhdawtnak bia chimnak ding Pathian bia chimnak ding mi kong ceihnak si lo i siknak si lo nupi hna ngaihchia zan khuadei iter vale hna ngaihchia zan khuadei iter kungvui atu tik na phak lai nai thei lo minung pakhat a lawmter khotu le a ngaihchiatter khotu na si khi philh hlah mu na nupi ca a man fak taktak mi pasal na si kha na va ca man fak tuk mi pasal thluachuah phurtu pa fale ca tuanbia ṭha nupi ca tuanbia ṭha ṭialtu pa na si kha philh hlah. Cucaah nunchung kum 70 kum 80 te hi nuam taktak in family ah nun ṭi ding. Jesuh lo in kan i nuam kho lai lo. A biapi tuk, biapi tuk. Cucaah Salm ṭialtu pa nih ti 12nak ah kan nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti kha kan hngalhter law cuticun kan fim deuh hnga ti. Kum 60 le kum 5 hrawng tlin hna fimnak cawn peng hau ti lo cu 60 tlin zongah 50 nga zongah na fimnak vialte kha hmang cang a fim rih lomi caah nang le kei kan rian cu kan hrinmi hna kan thihtak ding dingmi hna caah tuanbia ṭha ṭial le David siangpahrang kha Bawipa nih a chawnh i ka fapa David ka biakinn na ka sak piak lai ti sinain na kut ah thisen tam tuk ai ne caah nangmah kut in ka biakinn sak ka duh lo na fapa Solomon nih lim te lai ti tikah hin a thu sawsawh lo zeidah tuah biakinn saknak te herhmi vialte a piak dih thingthluan ṭha ṭha sui chawva dam piak zeiruangah fawi tein sa se sinak so nannih kan nih zong kan chungchuak fale vialte kan dawt hna si ahcun fel taktak in nun hau caw. Nupi le fale dawt timi zei kan ti kha phung ka chimmi voi tam tuk ka nolh cang hi. Zei ruang ah Messiah cu a chimi nolh lengmang han ti caw. Ti ve ko hna seh poi lo. Laipa nupi dawt kan thiam lo tuk ruang nupi le a straight mi an tam tuk a thinlung zaw mi an tam tuk keimah nih ka theih. Then ngam mi kan tam tuk. Nupi le a uk uk mi an tam tuk siseh. Kan hawinu pakhat cu a ka chawnh a mui ka hmu bal lo. Kan pa hi mu siapa ti a ka ṭah hnawh fa pathum kan nei ti cu. I ṭhen ti le hi fa pathum he ṭhen ding si kho lo ti. Ka chung le tang ka kuat hrim ai tim lo ti a duh bak lo ti. Kan pa ka nu le ka pa hna ran dam lo ti zong a kuat hrim ai tim lo ti. Hruh cicek si. Pulpit cungah Khrihfa pastor le biachim a thiam khawh ning a dang nal khawh ning hi ti cu inn chungah cun cakei bak si ko ti duak lo. A cawn tuk pian thathar lo cu. A pian zong thar thar fawn la lo. Nupi pakhat te lawng duh, nupi le chung dawt lo, fim lo. Nai khawl ka tlawnnak ah kan nu pakhat nih bia ka ruah, a ka ruah min tam tuk cu. Kan pa cu ti. Ka chungkhat hi chungkhat ah khuatelei cu sifakmi chungkhat an tam tuk cu. Ka ni aw, ka u aw, ka nute aw. Ting khat ting hnih ten van kan kawl kan dam lo e, kan herh tuk e. Ka van chim ah a thinhang colh ti cu. Ka chungkhat tang ka kuat hrim a duh lo te. Ka timi cu zeitik hmanh ah thluachuah nan hmu lai lo. Inn ṭha, motor ṭha, tangka nan nei ko lai nan fasual nan nei bak lai. Nan innchungkhar ah a zaw dih lai. Innchungkhar kha nupi le cu fa thlakua kan pawi piaktu, a re thei taktakmi, pa nih kan theipi hna lomi rian vialte kan ṭuan piaktu. Mah pommi nupi man a daw kho lomi pasal cu ka pasal ve ti lo ding. A ka timi cu eh siachum na phungchim zong hi thei se ka ti le ka ngeihter peng ti cu. A thiam kho rih lo ti. Cun kan fapa pahnih an sual bak ti. An khua ka va kal cu an pa cu nili rawl ul cu ah kei nih ka timi cu na fale an i thlen hlan nangmah i thleng ka ti. Na nupi rak daw cikcek. Cu lo cun innchung ram mui dih lai. Nu kong kan cawn te lai mu, tuzan cu pa kong kan cawng lai. Pa kong a sau tuk caah khan nu kong ai tuah si ahcun a sau tuk lai. Kan pe chih ahcun mu. Cucaah innchungkhur kar ah nupi le dawt cu mah le mah i dawt. Nupi le chung dawt cu mah le mah i dawt. Va pakhat te lawng dawt i va le chung dawt lo thluachuah mu lo ding. Cucaah cun ka nupi caah phurrit tuk ka si sual maw? Ka fale caah phurrit tuk ka si sual maw? Mi piangthar in chungkhur kar lawng te pei a rawk dihmi an si hi. Biakinn a phan pengmi, hallelujah ti pengmi innchungkhur fale pei an rawk tuk cang hi. Fa ngakchia neimi nan thi rih lo. Kum 14, kum 15 American zong an rawk tuk hi. Nan ram zong a ka ṭah min tam tuk hi. Kum 14 lawng nih tlangval nih lawipi an sing hna an lo beh. Du le zarh kha hi lawi lo um cu. Inn ṭha lo ṭha nei zongah fapa sual fanu sual neimi cu a hohmanh nih hngilh kho lo. Thi ni tim. Cucu na duh ve lo si ahcun atu te hin nupi le fale dawt timi cu fel taktak in thlacam nun, rawl nun, Bible rel, thlacam pekchan nun, nulpi le an palnak ngaihthiam, thil ṭhan tuahmi sun an kan tuahpiakmi sunlawih thiam. Nupi le dawt cu Pathian dawt. Va le upat cu Pathian upat. Theih awk simi cu nu paohpaoh nih hin awnem an duh, dawt an duh dih. Hi Lai pa vialte nih kan theih awk si. Pa paohpaoh nih upat hmaizah kan duh dih. Nu zong nih pa kha pa sinak kha respect upat pek hau cu. Hihi kei zong Bawipa nih kum sari kum riat training a ka pek hnu ah kum kua a ka pek lio ruah ka thei lo. Nupi dawt thiam lo bak mi ka si. Cucu kan Lai mipi atu ah hin hawi dang cu Pathian nih a dawt ve hna caah a dawt hna caah phungchim an thlen thlum ah thlen ka thei tuk ka thleng lo hrim. Innchungkhur kar kong hi min kalnak paoh chim peng hau cu. Khawi ka tlawnnak zong ah pastor pa nih timi cu siapa na phungchim i kan nu nih ngei tuk cang le ti na aw hi kai ba hat dih cang ti cu. Asinain a hram thawk in a dong tiang pakhat hmanh ka ngei mi lo ti. Tutan ah pastor ka si hmai cema ka ṭhu le family kong na kan cawnpiak mi hi khoika na kalnak poah na va nolh peng la mu ti. Keimah nih thluachuah ka co bik ka ti tuak manh. Nanmah Australia zongah Dr. Lala cangmi pastor pa nih a ka timi cu doctor tiang ka la cang i te family kong hrim a cawngmi ka si ti cu. Nang cu nangmah nih na tuah bakmi ca i cawnmi si lo na tuah nai nunpi mek na chim tikah hin ee ti ka cawnmi ai hmang kho lomi si ti cu. Baptist evangelist ah nangmah bantuk hi kan herh ak ti cu. Anih cu Baptist cu. Kai lawm tuk ee siapa ka ti. Anih khi va bu ninga ka tu ve cu. Tuzan ah Bawipa nih kan zaangfah seh. Nuhrinmi minung paoh cu an chan a tawi i harnak in an khat. Pangpar bang in an uai i pangpar bangin an hung par i a uai ṭhan ko. Thladem bangin a tli i aa peh lomi an si. Job a ngan 14 a hme pakhat ah. Kan chan i a tawi taktakmi chung a tawi taktakmi a si caah Nun chung caan tawite Khrih he len ṭi ding. Nuam te nun ṭi ding. Thi ni ahcun kan i duhdawtnak tu chim ni mu. Diriam taktak in vawlei cung i dawt ding. Bawipa Jesuh nih vailamtah cung kan sualnak vialte kan ngaihthiam bantukin American ram ah hin nan ram zong si ko lai cu. Ka pa cungah ka lungfak hei ti bantuk mu. Ka nu cungah ka lungfak timi a hrut min tam tuk cu. Hringtu na pa man na ngaihthiam khawh lo ahcun, hringtu na nu, na nu man na ngaihthiam khawh lo ahcun, na nupi man na ngaihthiam khawh lo ahcun, na va man na ngaihthiam khawh lo ahcun, ah Jesuh nih hin kan sualnak kan ngaihthiam ruangah pei vancung kan kai lai hi. Thluachuah na co bal lai lo. Na comi man hi thazaang man sawh sak lai cu. Curuang kan nu le kan pa vialte hna biacah kan duhmi hna cu tuzan thawk in pastor rian nan ṭuan khawh lai lo caah evangelist nan ṭuan khawh lai lo caah innchungkhar khar a bimi te zohkhenh hi Pathian rian bak a si ti rak theih. Thlanglei Laitlang a kalmi hna le ramui a kalmi hna khi an thinlung a ba tuk than tim hna an zam. An ke an kal. Thawngṭha chimnak dingah Christmas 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 te hna an tuahpiak hna. Cu ahcun thawngṭha chimnak mu ṭha in lem hna an tuar tuk. Khi bantuk khin na nupi nih an lawmh lo, na nupi nih na ngaihchiatter caan um lai, na fa nih na lung an lawmhter lo caan um lai. An pal ning bantuk na lehrul lengmang hna cu kuai di lai kang di lai. Na thinlung na tuar hau lai, na thlarau na tuar hau lai. Cucu Khrih ca ka tuar, ramui ah ka kal ve. Innchungkhur khar Bible thiang he nun ti kal ti hi Pathian rian tuan bak a si ka nunnak ka pek rak tuan. A cheu cu an thei lo. Evangelist tuan lawng Pathian rian tuan an rel cu. Pastor tuan lawng Pathian rian tuan a si lo. Innchungkhur khar a bimi te nunnak pe ka tuan. Nai ah nanmah American ah hin, eh, American, Austria hin pastor pakhat a rak ka leng. Ani cu Kawlram ah degree lami si lai ka han pastor a ṭuan kho lo caah a ngaihchiatnak kong a ka chimh. Hi ka cun ee fa ka nei cang le ca le ka cawng ka pe kho ti lo le Pathian rian ṭuan a duh bakmi sinain ka ṭuan kho lo ti. Kei nih ka timi cu a si ahcun mu siapa na innchungkhar kar a bimi te na fale pathum le na nupi zohkhenh hi Pathian rian bak a si ti rak thei cang le na nunnak rak pe. Zohchun awk tlak te nak nun na thinhan tikah na mui na aw a lang tak hlah hi ka na chung na chiah lai thiang thlarau bawmh na hal lai. Na nupi a lu na ke tiang na zun lai thluachuah na pek lai. A thin te na tong piak lai thluachuah na pek lai. Kan duh tuk kan dawt tuk na ti lai. A pal tik na ngaihthiam lai. Na fanu na fapa nak an lu na ke tiang na zun na lai thluachuah na pek hna lai. Bawipa nupi ṭha ka petu Bawipa nangmah hi ka nupi ṭhithruai zia ka thiam khawhnak ah thiang thlarau fimnak rak ka pe na ti lai. Na temtuar lai rawl ul lai. Cucu rian Pathian rianṭuan ah a sunglawi taktakmi rian a si. Ka ti le zeiti kai lawm tuk e siapa kai lawm tuk thluachuah ka co tuk bia tampi hal hau ti lo ka lawi cang la ka ti ai lawm tuk nak ah Bawipa fale hna cucaah cun pei Kolose ngan pathum a 23 ah zei thil nan tuah paoh ah minung ca si loin Bawipa ca ka ṭuan ti lungput ngei in nan thinlung dihlak tin a ti thathu dang ah lo fale thlacampi caan pek bak hau Bible relpi caan pek a hau an palh tikah ngaihthiam an hau Voi tampi ka chim ṭheo. Nan ram zongah kan ram zongah American zongah dum kan tuah tikah ti toih lo nga lo thlo lo nga lo. Dum ṭha te kan tuah thlo a hau ruangah a thei ṭha i dak dingah a ṭhannak dingah nupi fate na neimi kha tahchunhnak ah zei ti lai hamhuai an thur ti pawl mu kitikin na cinmi bantuk si misur kung te hna bantuk Misur kung zong thlo a hau, a hung ṭhan tikah nge cik hau, ka khin ka khin thei tlai khawhnak dingah. Na nupi kha thlarau ti na toi peng a hau. Pa bik nih pa bik nih na fanu kha thlarau ti na toi hau. Na fale kha YouTube chungah online ah evangelist minthang phungchim mirang holh ngeihter a hau. Ṭhutpi in hau. Ṭha tein ti na toih peng na cawhvuat peng ahcun aw theipar tampi nan tlai te lai. Na fel lo man na huam lo man na tu bang na zun lai ca na tu mi te na zun lai ca innchung khar zo khe na fel lo tuk mi na cei te lai. A fel tuk mi na temtuar man na zun ve lai. Zeiti? Bawipa nih nan tuan man nan pek hna lai ka philh hlah u ti cu. Nupi le fale ca i rawl ul mi Thlacammi, ngaihthiam nun neimi, pekchan nun neimi, na caan sunglawi na pekmi vialte na zun ṭhan dih lai. A mi ca chiahmi laksawng kha an pek hna lai ti si. A fel tukmi nih co dingmi an pek hna lai. A rian an ṭuanmi cu Bawipa Khrih kha a si. Tlanval le sualmi pawl kha i ralring. Kei zong sual bak. Tlanval le nungak a sualmi pawl kha ralring. Na zul lai. Pathian min in ka chim ngam. Na pianthar zong thalo zong na zul lai. Nai ngaihchih lo ahcun. Mi nungak a rak nungak tampi neimi ralring. Tlangval tampi neimi ralring. Mi nupi tawngmi ralring. Mi va tawngmi ralring. Chiatsernak lawng te si kha. Na fanu a sual te lai, zuding mi ralring. Kan pum thiang thlarau biak si timi kong kan cawn te lai. Pianthar tiang lawng a za lo. Lungput ṭhalo tukmi ralring. Na zul lai. Cucaah hika hin kei cu nupi le fale cawnpiak zia ka thiam lo. Na ti ko lai a thiam cia kan chuak cio lo. Nupi le dawt thiam cia zong kan chuak lo. Rawl sam nun nei cia zong kan chuak lo. Piangthar born again si cian kan khomen kan chuak bal lo. Pastor ṭuan cian, evangelist ṭuan cian kan chuak lo. A thiam cian kan chuak lo. Cucaah evangelist vialte kan sa cu Bawipa Jesuh Khrih, pastor vialte sa cu Bawipa Jesuh Khrih, mi piangthar vialte kan sa cu Bawipa Jesuh Khrih si caah Bawipa nupi le fale cawnpiak zia ka thiam khawh nakhnga Thiang Thlarau fimnak ka ka bawm. Bawm na hal lai. Ai ai ai. Nangmah le nangmah seichia lah na tuah kho la lo. Na fa man na cawnpiak kho la lo ti hlah, na nupi zong na cawnpiak kho la lo. Keimah nih ka tuah bakmi chimmi ka si, mah tuah lomi chim ka duh lo. Bawipa, ka nupi nih zohchun awk tlak ka ti, ka nun ka duh, ka thiam lo, Bawipa hong ka bawm. Fale hi e, Bawipa nangmah duhning tein ṭhanpi ka duh hna ka thiam lo. A thim tukmi Thiang Thlarau bawm ka herh e. Solomon nih man nih pei sa thong ka deng lo tha cu. Bawipa aw thei duh caah a zan mang ah Bawipa nih ton zeidah na ka na ka hal duhmi hi vialte sa na thahmi hi kum khat ah ni 300 le ni 65 um sa thong ka deng lo ni khat ah pakhat peng a thah tam tuk cu zeiti na mi Israel leidip nak i a tam deuhmi hi keimah nih ka hruai kho hna lai lo Bawipa hi hna hruai zia thiamnak dingah fimnak rak ka pe ti cu Bawipa ai lawm tuk le kha fim rumnak siseh ralteinak seh minthannak seh na ka hal lo fimnak na ka hal kan pek vawlei cungah na ka hal lo mi rumnak zong kan pek chih ase vawlei cung Solomon bantuk a fim in um lo pastor eh eh siangpahrang amah tluk fim lo amah tluk rum in um lo ka chim duhmi cu nupi le fale cawnpiak zia kan thiam khawhnak dingah a fim tukmi thiang thlarau bawmh na hal lai cu nangmah te na tuah kho lai lo keimah nih ka tuahmi ka chim cu aw cu ruangah Jeim a ngan pakhat a me panga sihmanhsehlaw fimnak a baumi nan um ahcun Pathian sinah thla cam selaw Bawipa nih Pathian nih a pek ko lai. Keimah zudin lawng a ṭhawng i milukhuai lawng ṭhawngmi bantuk si cu. Rawl ka ul lengmang vei aw ka pianthar ka cun ka puar bak ve cu aw cawnpiaktu ka nei lo le ngaihthiam nun zong ka nei lo cu aw nizan ah ka chim cang kha ka thlacamnak in mizaw an dam cuahmah Pathian an damter han dawh mi ngaihthiam phunphai ka thei lo cu ka palh lonak cia cungah cun ka thi lo aw khong tulun ka rak um cu ka hruh ruang ah khan vancung pennak ka van pem tikah cun a pal cuahmah mi le ai chui cuahmah mi ka ngaihthiam thluahmah ko hna cu ah ngaihthiam hriamnam toidornak hriamnam hmanh ah a tei minung nih hohmanh kan tei kho lo teinak sang bik mi cu dai ti a power a ṭhawng tuk Jesuh valam ta cu kan thah in aw vancung ralkap au hna lo a power a hmang lo a hriamnam a ṭha tuk Hohmanh kan tei bal lo kha ka van pial ṭhan cucaah nanmah le nanmah hleng hlah u ahohmanh nih Pathian a deh kho lo mi nih a tumi cu a zun ko lai Galatia ngan paruk hme pasarih hi ka chim zungzal ka duh tuk caah kan fale an sual e kan timi khi khuakan darat hi kan pe ti cu na tumi na zun lai ti si le ti innpa chakthlang tumi si lo zu na rak din man na lungput a ṭhan lo man mi lung na fater man Bible na huam lo man thlacam na huam lo man na tuahsernak a ṭha lomi Bawipa a lung na fahtermi vialte a theipar hong keumi cu kan fale thluachuah kan an hmu e kan timi khi nu le pa miding felmi hna thluachuah ve na tuhmi na zun lai ti a cheu cu kan zan ah ka chim cang kha kan i sual kan i sual le Malaysia rong rangah saram tlon kan tlong le aw keimah zong rak si ko cu Australia kan van phak le kan phak hnu kan piang tharai. Kan fale no ti lio cun zei kan thei lo an hong tlangval le kan rak tuhmi thlaici te hong keu le na piang thar maw thar e? Nan fale zum van ding ve van suah ve le maw ka nu nan ti cu aw. Zia na ruah ding pei si cu na tlanval le nai mei nai mei cun ka tuhmi cu ka zun ti thei hau caw. Nan fale ngai nan fale mang ngaihchiatnak ram ton kha kha pipu chiatsernak kong ka chim mi tampi ka chim bal ko khi. Na ngaihchih i Bawipa na nawl i na zia na ṭhin dih lo ahcun cu hmanh ahcun na zunmi tampi rih lai. Ka keimah ka zunmi tam tuk. Asinain kei cu mu Bible ka pemh ve Bawipa nak zaangfah ca ka tonmi vialte hi Bawipa ka cung in a tluntermi vialte kai lak dih pakhat ka duh lo ti ngah lo. Thluachuah lawng zetṭhin dihnak ah thluachuah a ngan ngan phurhnak conak ding ai cang dih cu. Mi fanu a mitthli na thlakmi kha a vaivun la ti hlah. Mi fapa ngaihchiattermi vaivun la ti hlah. A ngah lo. Thil ṭha na tuahmi vaivun lai lo. Pathian nih parang a ka pekmi kha ka hman i innsak a thiam ngaingaimi bantukin innsak ding nak ding hram ah khan ka bunh. Cun a dang pakhat nih a cungah a run sak. Sihmanhsehlaw zeitindah kan sak ti kha ahohmanh kan i ralrin cio awk a si ti. Korin kuat khat a ngan pathum a me pahra. Zeicahtiah Pathian nih Jesuh Khrih lawnglawng cu a ram ca chiah cang i hram dang chiah awk zeihmanh um ti lo ti. Zeiruang dah inn kan sak tikah khin foundation khi fek ding kan tuah. Concrete e kan ti thir e kan ti fek seh tinak cu. Jesuh chungah inn nan sak lai. Family inn nan sak lai. Ngaihthiam nun in kan sak lai, toidor nun in Bible carel rawl in a nawl ngeihnak in fale lucung kut chuannak in ka fa nih ka nu nih thlalang bantuk i bih seh. Nupi ka dawt tukmi hi ka fapa nih nupi daw ve seh te si tin du ko maw? Na nupi ka daw tuk lo, na chungchuak fami cu nupi a dawmi si ti lai. Na vai upat tuk lo, na fanu cu va nei lai, an rak dawt lai, amah zong nih upat lai. Khual ka tlawnnak ah pakhat na chung an rum tuk. Susi dawr ṭha tuk an nei. Fa pathum an nei. A nupi cu khuatale mi si ve tikah va le tuahto thiam ve lo. An pa nih le a hmuh ning a bi tuk. Caan a rau deuh, an motor ṭha, an inn ṭha, an lo ṭha, an rum tuk. An inn chung ka va luh tikah zeiti? Ka nau nang van dir law thlacam van ca ka ti tikah ka va ka nupi ka duh ti lo a ka ti ko cu tuak hmanh. Ka khuaruah bak her. A dawt zong ka daw ti lo ka ti cu. Zeitin ca si nga zeitin ca si ka ti le rian ka ṭuan ah thaba lamang ka hong lawi le ka duh ning na tik tik hmanh a ka chawn bia bal lo a ka tuah bal lo ti cu. Zia ka nau cutin si lo te. Pa timi cu nupi le khualtlung maleng chon thiam lo tukmi kha chon a cawnpiak ding kan si. Hell tla ding nupi hmanh van cu kaiter ding na thei lo maw? Kan nu rian ka ṭuan ka hong lawi tikah mu dawh te na rak i ṭamh lai. Thla na rak cam lai, nang rian na ṭuan lo hi. Na fale na zohkhenh na lai, inn thianghlim te na tuah lai, inn ka hram te na ka dawt lai, na ti ding pei si cu ka ti. A ka zoh ko, ṭhu ka ti ṭhu. An nu ka hong dir ve le zeiti? Kan pa nih voi thum bak a ka ṭhawl ti cu. Chuak kan duh ti lo a ka ti ti cu. Ṭalak nih chuak tiah an ka chimmi cu Malaysia um lio thi deng mang hel ti tuah hmanh. Mi fanu thi deng hel hel i co co cu i sal tuah i tuah. A ka timi cu an nu nih zeiti? Kei cu mu siapa ka nu le ka pa nih an ka thih tak cang le ngakṭah si a har tuk le aw. Hi ka fale pathum ngakṭah ding ka celh bak lo ca ka ban in dah a ka chuah ti lo cun ka kal bal la lo ti cu. Tuak ulaw nan ni zong hei mu ka hei mu. Nu le pa nih ṭha te umpi mi fa an sual tuk cu a karam ah hin aw. Ṭhentak mi fal cu ngakṭah pei si lai cu. Ka pa timi kong an buai cang lai. Ka nu timi kong an buai cang lai ci ti dah an um lai. Cucu ṭhu ka ti. An nu nih timi cu kan YouTube hi van hme paoh nangmah na cuang ti cu. Asan kan pa cu ngai bal lo ti. Le kei nih ka timi cu bia ka hal cang an pa kha. Kei ka dir ve cang. Kha ka nau kan chimh la ka ti. Fa pathum na nei, kum 14, kum 12, kum 10 si. Upa deuh khap nu an niang cem pa. Na fanu te hi va nei te lai i mi va nih nangmah bantuk bakin an ṭhawl bak lai na siang maw ka ti. Siang hlah. A tak an ka ti lo eh. Na fanu na daw maw ka ti ka dawt tuk a ti cu. Na daw lo ka ti le ka dawt ko ti. Nangmah nih na nupi a ngei na cer mi fanu te na ṭhit na ṭhit i hi tluk tluk na tuah to bantuk hin na fanu an tuah to lai na celh lai maw ka ti. Celh lai lo ti. Na fapa niang zo man nupi ni la le nupi ṭhawl pa mihrut pa si lai hi. Na tu bang na zun lai na hmu lo Bible hi Genesis biathlam tiang in na tu bang na zun lai ti lawng te si dih. Mi lung fater cuahmah lo na zun ko lai. Mi lung lamter lo na zun ko lai. Zeiti? Kei nih ka timi cu na nupi na, na dawt tuk ahcun mu na fanu te va nei lai i na tumi te na zun te lai ca mi pa nih na fanu na dawt te lai. Na nupi na fapa nupi nei lai i nupi daw pa si te lai. Na tu bang na zun lai. A ka zo la khurul hihi ka thei bal lo te. Keimah hmai ah tette khang colh biaknak khan colh mi cu zeiti ka rak hrut tuk le aw tutan i sangun chum na kan sawn piak mi hi kan family ca na kan sawn piak ti a voi ni a kum vui an ka sawm than ka va kal le ti ani chung ka rak dam khawh ning cu siapa aw nangmah na hon lo hong rak hong la lo kan lo ti cek nga ti cu ka rak hrut tuk ti cu. Cu ruangah family kong zong ah hin mu cawnpiak tu ṭha kan herh ee. Cu man ahcun thiam a ngah lo mah nun bak i chim. Kei zong ka nupi hi rian a ṭuanmi si hlan lio ah atu ṭuan ti lo. A rian ṭuannak hi minute 45 a mong. Ka nupi lawi deng cang la ti ka theih cun ka motor kai bang le arnak lawi le inn ka ham ting ka hngah. Ka dawt nong lawi cang na ba tung a kan cawmtu ni sia kan duh tuk kan dawt ka pawng te a ṭhu. Inn lawi la ai ngaih khawh ning hi. Innchungkhar kha tam tuk cu ta. Nu le va i dawt sining i lungtlin ahcun sui in ngun in a ngeih a neimi kan hngar bal hna lo. Keimah inn ka nei lo, hau lo. Ka neih te ko lai ka duh ahcun. Ka hawile sushi ta table nih hin ah sia chum tang thong song ma kan choi lai, ani ni thong song ma kan choi lai. Kusain kan in sai piak inn na choi lai. No ka duh lo na ma mi sifak nan sik ti. Bible ca zong nan rel bal lo, thla zong cam bal lo. Nan thi te la kan thi la sem sem se ko chu ku ti. Thihtak te ding i molhpi lakin na thihtak te ding sui le ngun na ne inn pakhat nan nei a za ti nan thilo pahnih ne nan duh pahnih nan nei za pathum ne nan duh ah na thi tiang kawl man na lungtling bala lo cu kaka vancung pennak pemh lomi piangthar nun Vancung pennak pemmi pawl cu atu hin maw ka motor tete hna zoh u law an chia ngai lai nan an thiang taktak lai. An thin an thin hiti van lam ah hnulei cuangmi pham um lo. Le ka lung a tling tuk le an kal khawh ti dah lo ti ka thling bal lo cu aw. Atu ka motor lian mi khi kum hlei kua ka mongh cang cu sau kho ning aw. Hoi dang cu nan rum tuk le kha atu le tu nan a kal kho peng a dir lo. Na lung na sining na lungtlin lo cu zoh hme. Amazon khi a rum tuk Seattle am cu Seattle ah khan American rum vialte num cu Bill Gates inn zong ka va zoh. Amazon a neitu pa zong ka va zoh. An inn chungah nu le va ni chen ko cu Bill Amazon khi tuk man an family nuam lo cu te. Kha cucaah Jesuh Khrih inn sinah inn chungah sak timi si caah nannih zong tuzan rami vialte hna hi thaizan thawk in tuzan hi va le nupi le dawt kong fale zohkhenh kong kan chimmi a theitu nih thluachuah nan co lai maw? No. Tuzan bakin tuah colh nai nunpi tikah thluachuah nan co ti lai caw. Innchungkhar khar pumnak tu bal lomi kan thawk cang lai. Thlacam bal lomi kan cam cang lai. Nupi le lucung kutchuan bal lomi kan chuang cang lai. Si lo maw? Na thin ah na thin ah ning na aw lang hlah na mui a lang hlah. Na nupi a si ti lai. A lung a fak lai. Na na fale an an mui dih lai. Ka thin han mi ka nupi nih hmu sual lai. Ka aw hram in hmu sual na thu lai cu Bawipa na bawmh na lai cu hlo khawh te khawh nai zuam lai cu. Cucaah hika hin kan pale vialte hna na nupi thlen tim hlah na thleng kho lai lo kha. Na fale rual thlen tim hlah na thleng kho lai lo kha. Nangmah i thleng hmasat. Hika hin Bible ning, ning deuh ka van chim lai. Matthai ngan 13 a hme kua zeiti? Lamhril ah tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a thei cu a thei i a sullam a hngal ṭung lomi kha an si. An chung i tumi thlaici cu miṭhalo pa nih a chuah dih. Pakulnak ah Matthai ngan 33 me pakulnak ah lungtamnak hmun ah thlami thlaici cu vancung pennak kha a theih cangka i lungtho ngai in a cohlangmi kha an si. Sihmanhsehlaw an chungah hram a thlak lo caah saupi a rau lo. Cu kong i harnak le hremnak le hremnak an hun ton tikah an ngol zau ti cu. Hi khamnak kong si lo, khamnak co hnu nun liang lawng ti si cu. Khamnak co timi cu Jesuh Khrih na thinlung dihlak tein na zumh tikah na chungah Thiang Thlarau tette na neih tikah vancung na kai ko lai. Khamnak co hnu ah toidor ngaihthiam nu le va dawt ding zong cawn hmurka hman ding zong cawn pulpit cung caan hman ding zong cawn ding a tam tuk ṭhutbu thiam ko sulu cu Pathian nawl ngei si zeidah si kawl vancung pennak cu zeiti nan kawl lai. Cucaah kan chim chimi cu sihmanhsehlaw a chungah a hram a thlak lo caah sau rau lo cu kong i harnak le hremnak a hun ton tikah a ngol zau. 22nak ah hling lakah tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a thei cu a thei i sihmanhsehlaw hi vawleicung khuasak tintuknak kong i lung le theinak le chawva duhnak nih cu bia cu a thah i thei a tlai kho lomi kha an si kha. Mi piangthar pawl hi ngaihthiam nun kan tlai lo, toidor nun kan tlai lo, thinlung thian kan tlai lo, dinnak kan tlai lo, Thiang Thlarau le kan co fawn. Cawn ding a va tam ve. Nan Khrihfabu hin hawi dang crusade kan tuah chun zan in kan tuah cu aw nan ni zan lawng si le hi zarh khat voi sarih sim zong a tawi tuk cu aw zan chiar in cun zarh hnih pe hau cu lo cu a tawi tuk. Vancung pennak kong tampi thei duh ahcun mu Melbourne zong kha ka ti cu a tawi khawh ning zarh ni sarih lawng si le kha voi sarih lawng phung ka chim an cu aw le hi cu vancung pennak kong si le sihmanhsehlaw ka hin hling lakah thlami thlai cu vancung pennak cu a thei cu thei ko nain lungtho ngai co ko nain cu kong i harsatnak fakpi voi a ton tikah a ngol ta thei tlai lomi khan si cu thei ṭha pei kan tlai khawh lo hi. Na fa nih pei ka pa he ngaihthiam nun a nei, toidor nun a nei an hmu kho lo hi. Pian le piang thar fawn a cheu Thiang Thlarau ṭhawnnak nan co. Na nupi nih pei hmu kho lo hi. Kan pian tharmi hi kan fale nih an hmuh hau. Na nupi nih hmuh hau khiti kham co lawng salo kan zia langter hi vancung pennak ka timi hi. Cun vawlei ṭhatnak hmun i tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a thei i a sullam zong a hngalmi kha an si. Thei kha an tlai i a cheu cu a let 100, a cheu cu a let 60, a cheu cu a let 30 in an karh. Bible hmun dang ah cun vancung pennak cu ti an ṭam ci bantuk si ti. A mi te sinain van tu tikah a keu i ti sik an nal ah a kung ngan bik si ei awkah a ngan pi ai cang. Vate hna na fu ko ti cu. Vancung pennak na pem ahcun a cawnnak a niammi nangmah level in keimah level in cawnnak sangmi amah level in thei tampi nan tlai ti lai ti cu. Na pem ahcun ka miphun hawi vialte nih vancung pennak pem hna selaw cucu ka saduhthah si ko. Khamhnak le hallelujah le kan lamnak caan cu a sau tuk cang mi cu oh. Biaphuan kan neihnak cu sau tuk cang mi cu oh. Tutan crusade cu nuam bak kan i teng kan tlu kan luak kan luak biaphuan zong a tam a tha maw tha eh Ziah thlan hi a kan ngah lo a kan khan lo. Nun pe kan cawn lo cu. Toidor nun pe kan kawl lo cu ngeihthiam nun pe kan kawl lo cu. Kanmah tein ni chiar te nikhat ah nazi a cheu te tal Bible carel huam lomi zumtu na thang kho bal lai lo cu. Nikhat ah minute 4 5 tal thlacam lomi zumtu pastor pek evangelist pek then kho si lo. Rawl ei lo ahohmanh kan nung kho lo. Cucaah kan pale vialte hna kuak zu zong na rak si ko lai e, khani mom zong na si ko lai e, mithin tawi lung bantuk thinlung a neimi lamhril bantuk ah ho nih dah thlaici tu a tlak a keuh bal. Khi bantuk lungput ṭhalo zong na si ko lai. Hling bantuk minung zong na si ko lai e, mithin tawi. Kha vialte kha vawlei ṭha na ser ta hau. Mi ser ti hmanh nangmah ser hmasat. Na piangthar cang kha. Na khuamu ning a dam lo, na lungput a dam lo, mi huat na nei. Ngaihthiam kho lomi tam tuk na nei. Khakha lungput ṭhalomi pawl cu kan si caw. Zeitindah kan fale an ṭhat khawh lai? Nangmah man nih Bible tel na huam lo ni fa nih na huam kho lai maw? Nangmah man nih nai toidor lomi nai toidor kho lai maw? Nangmah nih thlacam na huam lo cam kho lai maw? Nangmah nih rawl ul duh lomi ul kho lai maw? Lamkam timi zeitindah kan tuah lai? Vai tumhui lai lei style cun tumhui kan la kan cawh dih kan leh dih. Cu hnu ah vawlei ṭha kan ser. America le nan ram ah cun vawlei ṭha kan cawk le kan toih, ti kan toih, kan phun. A ṭha tuk ai cang. Hling timi zin kan tuah lai. Nam tong kan sam dih lai i mei kan duah lai i vawlei ṭha kan ser dih lai. Nangmah kha i ser hmasat. Lung te zeitindah kan tuah lai? Hmuizum in choi dih hau cu lungput ṭhalo mi thin tawi. Rawl camnak in choi dih. Ni chiar te Bible carelnak in choi dih. Ka lungput hi Bawipa lungtling hnga maw? Ka tuahsernak nih Bawipa lawmter hnga maw? Ka biachim ka nun nih Bawipa lawmter hnga maw? Ka nupi le ka fale ka zohkhenhmi hna hi Bawipa nupi le fale ka petu Pathian a lungai lawm hnga maw? Na tuak ṭung lo. Na duh paoh tuah hnga lo te. Na tan si lo. Pathian tan si. Bawipa nih na nun chung caan tawite an hlanhmi si. Na thi zong an ai ken kho lai lo, a zul zong an zul kho lai lo. Na ta pakmam lo nangmah zong Pathian tan a si. Cucaah nangmah kha nai ser cikcek lai. Na mi huat nun na ral, na thintawi na ral. Na lungput ṭhat lo, na mi kong mi kong ci te a phun tam tuk cu ning lo le cang lo Pathian mi lungfahter kha dawk chim duhmi cu. Kha vialte kha vawlei ṭha nai ser lai i lungput ṭhalo neimi kha lungput ṭha neimi na van i cang lai. Bible carel huam lomi kha rel huammi, kuak a zumi kha zu ti lomi, zu dingmi ding ti lomi, beer dingmi beer, kuyara zate pawl a si kho lo tuk. Cucaah atu thaizing thawk in cun na nupi ca caan pe bak min si la aw. Ihkhun cung i zongah nupi le ca caan pe khau. Telephone lawng zoh zungzal i mitku i hngilh colh a nga lo te. Ka va ihkhun cung ka lawm te lai ti ko lo telephone zoh peng Facebook zoh peng Bible telephone huam tung lo ah. Thai zungzal thai mi zong nih celh lo viar in mu. Khua ka rua ka ngei cemmi cu Indiana hrawnghrang i lai thil thuam zuarmi hna zaruk zasarih nan zoh cu. Vaurawng zong tampi nan zoh zoh lo ding ka tinak si lo. Kan pa le minthang pawl nih phung an chim ah zahnih lawng hna nan zoh cu. Thlarau mang ṭam tlung cang hi ṭha tin tuak. Nu le pa man nih Bible carel kan huam lomi ca fale ca cun hell an tla pet tilak timi cu. Dr. Bawi Thang nih a chim le kan i chuak tukmi cu. Capo a si ko nan ti nan fale na hell tla ding ah tam tuk nei hna hlah ti cu. Ka ruat ka ruat le capo si ko nan aman bak ti. Cucaah nupi le ca caan pek bak hau. Na va ca caan pek hau. Na va lawmter nai zuam lai, na nupi lawmter nai zuam lai. Na fale ca na caan sunglawi na pek bak hau kha. Cunak a biapi deuh cemmi cu Pathian ca caan pek. Caan pek hau hi aw. Caan hlei vuang i lai ti si lo. Man lawng ah crusade kai ti si lo. Tutan hi revival crusade nai aw. Kum khat ah voi khat tuahmi simi hi kum thok ka bak in do khon i lak cia a si ko cung schedule i sui cia ding so. Khual ka tlawn nak ah king a puang ngai tawn mi cu atu hi din lo bak kalmi so. Ka vacation dih cang nan ti cu. I bantuk minung Zei crusade cu kum thok ka Khrihfa pa le pastor nan ceimi cu na vacation na vacation sin a di kho. Oi khat khual ka tlawnnak kong ka chim ta la mu. Khual ka tlawnnak ah airport ah ka don ding ah khan ho hlah ka dong te hnga tin lakah pastor maw Khrihfa pa maw upa pakhat khat tin lakah cun ngakchia nu te a fa te high school rak graduate cang cu motor cu mong kho cu a thiam ngai cu a fa te hu cu amah te lawng van thlah cu ka zoh le lai mi cu lo pa ko ka ti le chon cu ka chawn lo eh sapa ti hoi ka ti le ka zoh cu eh na ka dong maw ka fa ka ti ka tlai cu kan kal ni la siapa ti kan kal nangmah lawng ma ka dong ti le aw ti ko ka lau kho ning cu nan pastor te ka ti ai man lo ti. Khrihfa pa vialte te an i man lo ti. Kei cu nun cawng pengmi ka si le ka thinhang nai sai lo nain khua ka ruahmi tu cu a donghnak lai ka timi hna cu hiti nan tuah lengmang ahcun aw mi nih mi hrut bak an in an in ti hna lai. An chat chairman le bang cu a lau kho ning hi. Milai chat chairman pi nih cu navigation ca di kho. Crusade revival crusade hi emergency tuahmi si ṭung lo ka ti ka sik cang cu. Ka dawt ca mu. Pakhat pastor pa pakhat nih ti le okay me kha hotel ah ka um le aho man ka chawn bal lo. A len zong ka leng bal lo pastor he lawng kan i hmu lengmang le kai tuar ti lo le donghnak ah Kei cu aw a poi lo sinain hi nu khual nan nei cun aw cha chairman tal nih rak len pa ding, phone tal rak chawnh pa ding na dam maw, na ṭhutdir ding maw ti ding cu. Cu lo ahcun mi nih an fut tuk ning ti hna lai hi ka ti le. An pastor pa nih timi cu eh sia chung na van ti hna le ṭha tuk ai. Hi ti in dawh le ka Khrihfa pa pawl kan ning an ka za. Le ka kha sual phawt kan ṭhat lo nak cu kan rak chuah ke nak kha. Eh Hakha man phan bal hua lo mi Kale mi man phan lo mi Malaysia van per. Malaysia zong ah thongtla bantuk mi American van lan ahcun mo ve hlah eh. Cu ruang cun cawnpiaktu ṭha cu kan um ve cu. Chim ding hi tam tuk eh Laimi cu ABC Z tiang cawn kan hau le mu. Innchung kar a bi taktak mi Zichu khan na do ho van lua kutol ah hnawhnak um lo mi hna tam tuk cu. Hika hrawng ka ting kan hnawh cang cu hi. Khata khan nga lo te. Kha vialte hna zong kha innchungkhar pa bik nih do nu hi nan rian um ve ko eh nu kong kan chim te lai mu. Pa nih do kei zong hi aw eh kan in DC ka vuma hi bantuk kum tung lo ti ti kum tung lo. Ka nupi zong ah ketin ka riam ti. Ka nupi hi lawm se ti ka dawt tuk ka khol dih ke mani thiang ten. Ka fale keimah na ngan ngan sel an ketin zong ka riam dih. Sal sin ah ka vai thim ka va tlun ah hin ka fale pawng te ka thu ka nga an ka ngai tuk ka ngai tuk ve hna. Restaurant zeidah kan dang hna lai ti papa hau tangka tangka pa man ti. Ka rak tlun ahcun kan dang hna lo nga lo nan ka dawt lo. Kan dang hna la kan ti hna nan duh lo cu nan ka dawt lo bia si ti a holh kho ve ti lo. Khata khan sal sinak ka vai thim. Kan motor vialte ka pathum te kan nei cu mu thia tein ka ṭawl dih. Ka kal lai in khet tangka a herhmi ka tho piak ta hna. Motor da si khat ting ka rawn dih hna le. Hi a di khawn mai na mong la, hi di khawn mai na mong la. Na rak rawn lai lo, ka rawi te ka rawi te la. A cheu nu pa hi mu kan mak lo tuk lai an ka report lengmang mi nu nih hin mu. A cheu pa cu zarpani zing an nan van tho le daw. Nupi le rawl chumchuan zong bawmh lo, pa nih kan theihpi hna lo mi rian hei tam khawh ning mu. Anek nawi khi tam tuk caw. Lai le bantuk nu rian pariat thlidan nga lo cu ka ram ah hin aw. Nan van tho tikah nupi le kha rawl chuan zong bawmh lo, motor rawl zong motor hna cu pa nih rian si ko eh. Motor hnawm cik cik pi hna pum ding si lo cu aw. Cu ahcun kan nu chum zok kan tlai lai hei ti pakhat hmanh bawmh lo. Khuazei maw vawlei hel lai bangin computer zoh peng. Nupi nih fale kholh ciami kha eh kan kan pa ka dawt. Na fale ka kholh dih cang na angki rak thleng ti. Angki nupi nih ṭha ti ma mi silo ṭha ti bil mi zo bak a lang ko mi a hmu lo mi dawt tam tuk cang. Ka hmu lo ee ti nupi nih thi deng mang i rawl chuan pa chum chum hon hi hi me hi ti le ka hmu lo mi hnawh ro ei hnawh kho chung i hnawh. Nupi le nih le an buai tuk le motor van kai lai hrawng khin mu thil pakhat khat phil mang chaw. Aza kan pa sorry si ka phil sual ti. Hro motor na start kal tak chi ti man tham tuk. Van kai bak i sik thami thok colh mu. Biakinn pakhat hna nupa le bang cu kan i sik tuk nak kan far an tap viar ti cu. Cu biakinn phak lai ai si lo bang vai ba lo te bang kan lut diam ti cu. Nupi le fale dawt zong thiam lo ma cu. Kan daw hna lo ti si lo khin a thiam dawh kan thiam lo cu cawn dawh hau cu. Pasal nih cun thinhan lio cu thin ṭhum hau cu. Keimah nih ka tuahmi te cu i cawn ve lo ka duh ngaimi cu zarhpini ah ka nupi hi tuan te tho la keimah tuan tuk ka tho cu it khomi ka si lo ca khan zan khat ah nazi panga sarol panga le cheu ki ahcun i chang lo ka nei lo kei kit kho bak lo. Ka kha ka tho i Bible ca rel thla ka cam a herhmi ka tuah lak phak ti kai tuah ka din hnuah thla baltin te khin ti ka lak ka motor pulmnak ding ka thia ti ka tuah ta. Ka nupi kha mit ku vuai te ni tlai mu. Na hong tho lai roll heavy na chum bak lai lo. Zarpani zing ah cun fried rice na tuah lai te hang te kha a zangmi te na tuah lai foi mi te. Zarpani ah pokhim tuk i pum halo chaw na mit kula chaw. Thia nupi le thiang ten i si lo ten i hnawh lo ten ras lo ten biakinn kala nom kho ning khur su. Khataka tuah khan nupi le fale dawt si cu. Thinlung a dam tuk cu aw. Kan hawi nu hna pahnih cu an mak lo tuk ve hoi ning cu. An pa an nu hi a ngan deuh le an pa fa deuh. Le motor pahnih an nei le an motor i umnak motor kha an nu nih ai mong tawn caw. An pa cu mi thin tawi mi fa nawn si le anmah duh bak ai um min si tikah khan an i ṭih lo anmah pahnih kha. Rawl rawl an nu nih a hong ka kawl le a hin a ka phot dih mi lungthiang ngai khi si. An nu hen bu an pa hen buainak kong ka chimmi cu Zarhpini kan i pum la kan i hnawh nam cu si rian pakhat ah ka bawm lo ka thinhang ka zai hnawh tikah cun motor van kai le a van lam le phan ti lo ti cu a phak lo tikah thinhang tuk le zei ruang ah dah keimah sei bak ka chiami na thawn kan beng kan beng lak ti ti an nu cu mi ngan nawn sele i vuo si ti ti kan i hro tuk nak kan fale an ṭap tuk ti cu mah cu an inn chung kan va luh ahcun ka dawt siapa hi kan sining ka chim viar cang ka ti a ze cucu biakinn chungah cuti cun dai tein kan va lut tawn ti le a voi tam tuk cang ti cu ziah hme takan si lo mi cu e ka dawt sorry si ka thial sual khoi kan thawn piak lan ti la cu ka ti an pa zong cu ziah ti van thawn cu foi te ko tung thazang chung chuah tung lo ka ti le a ka zoh le ni cu khate khan kan thiam lo tuk cu Zoh law nupi le hi dawh nupi le chung an sifah deuh ahcun kan nu na tang na chung le tangka ca tam ti ding si lo cu e hi ruang pe ram dang kan phak cu nupi le na inn nei lomi inn sak piak ding si ko cu kanmah thluachuah lawng te si lo maw na chung le tangka ca tam ti si lo te khakha thluachuah mu du ahcun nupi le chung an harsatnak bawmh lengmang thluachuah tlung thluahmah lai Va le chung harsatnak bawmh lengmang thluachuah tlung lai cu. I sik ṭhiat bu tangka khu hlah. Cun nan niram ka thei lo. Innchung khar bank a dangdang tu an buai dih. Nupi le thei lo tangka an tuah, va le thei lo tangka an tuah, theih ṭhan si an buai pat. Tuah hlah, Mirang zong kan tuah ve ko ti. Mirang kan si lo. Khrih ah pakhat kan si, Mirang nawl cawn hlah. Nupi le thei lo thli thil tuah nga lo, va le thei lo thil tuah nga lo. Nun tampi kan cawng lai Pathian rak kan zaangfah hna seh. Cucaah na tuahmi thil paohpaoh kha dawtnak in va tuah u ti. Korin kuat khat a ngan 16 a hme 14 ah na nupi cung na tuahmi hi zum lotu pawl nih an tuah bantuk na tuah sawsawh ve maw? Na chungmi Jesuh Khrih dawtnak cun dah na tuah? Pathian na muai kho lo, na tawng kho lo. Nupi le cungah tuahmi kha Pathian cungah ka tuah. Zira Pathian na tuah na tawng khawh ṭung lo. Bawipa lakphak ti pe awk ṭha lo. Tangka pe awk ṭha lo. Na va cungah na tuahmi kha Pathian cungah ka tuah. Na nupi cung na tuahmi kha Pathian cungah ka tuah. Thluachuah tam khawh ning khi na thei lo lo. Dawtnak an va tuah ti. Nupi le cung tuahmi zong ṭawan i a tam tuk. Pathian thluachuah um lo. Kan i dawtnak hi lungthin taktak na si awk a si. Thil ṭhalo kha hua hna u law thil ṭha kha i tlaih peng hna u ti. Roma ngan leini me a me pakua. Roma ngan leini me pakua. Kan i dawtnak hi ka lawng a si awk si lo. Tuahsernak a lang bakmi dawtnak. Kan nu kan dawt my dear honey na ti ka dawt na ti. Cu i nupi le nih kan nu kan pa zu na dinmi hi mu na fale nin cawn sual lai na nupi nih ka duh lo na ka dawt ahcun ding hlah mu tiah khan tuah lo tein khan nupi le dawt cu si kan nu kan dawt ti ṭung i nupi le nih duh lomi tuah lengmang mi hrokhrol pa ka dawt ti chim ve hlah fakpin ka chim cang lai Na fale na dawt ahcun na fale ca zohchun awk tlak tein nung ca. A chimtu pa na si maw? Val nau ca. Kan i dawtnak hi ka lawng si loin tuahsernak i langhter. Nupi le an palhnak a fate ngaihthiam ol tuk. A lianpi ngaihthiam thluachuah an tuk. Na fa nih hin aw na aw nem a hlam tuk ka rak thei. Na nupi nih na aw nem a duh tuk kha kan duh tuk kan dawt tuk a duh tuk. Tuahsernak in langhter a duh tuk. Na fale zong na aw nem an hlam tuk kha. Kan cawng hna lai kan cawng hna lai thiam cia kan chuak lo hmanh. Phungthluk bia ngan 23 relnak 26 ah kha a Bible cang ka rel hlan ah santlaihnak zeihmanh nei lomi kuya nan khai lengmang. Kuak cu si kan chiap raja si lo ma khaini na kun hi kuya khai kha na fale nih an in cawn dia na cei ko hnga lo maw? Na zudin hi na fale an cawn na cei ko hnga lo maw? Na thin tawi hi an in cawn na cei ko hnga lo maw? Na zudin hi na nupi nih zuding seh na duh maw? Duh hlah, ding hlah ca. Na chungchuak na fale hong ṭhang lai. Keimah right freedom an ti cang lai le kha. Beer van i lawipi lai, zu van lawipi lai, ding seh na duh maw? Duh hlah, tuah hlah. Mah vial nih tuah, ka fale tuah hlah u ti. American ah kan hawipa pakhat cu zu ding tuk le aw. Zuri lengmang mi si a fa kum hle ni hong si le. A pa nih a zurit bu na hrai hro sual lai. Ka pa na ka hro ti palik ka lai. Ka ka man ka hro la. Nangmah zuri pa. A pa bak nih a ka chimh cu. Kan hawipa pakhat nih le a fa a cawnpiak lengmang le a fapa kum hle ni hong si aw. Ka pa ka cawnpiak ti hlah ti. Kan zohnak sau tuk cang le na chimmi pakhat man na tuah lo a ka ti ti tuak hmanh. Mah nih kuak zuk khai ni hmawm biakinn kal huam lo thlacam huam lo zurit pah lengmang ka fale ṭha na sa ti mihrut thatin tuak nan nu nih ka ba tuk ai ti selaw zu van i cawk selaw innchung lupi sin na cel lai maw cel la na fa hong tlangval la le motor van i mong lai le zu van i lupi ve lai inn ah khan chung a ding lai na cel lai maw na cel lai lo tuah hlah tuah hlah pasal si lo maw Atu cu aw nun rak cawng cang. Rawl ul thlacamnak in zu i phiat khawh si, khai nih i phiat khawh si. Atu cu na zu man, na kuak man, zeidah si? Hanak a sen dimi kuya ma tiah. Raja uico man i duh lo. Vok man i duh lo. Uico khi khai ni tu caan seh la dah lo ah. Mah kha kha subu na siah cang la le kha na va cawk man vialte kha na sat cang la cu ka khin. Lai le nan khua kan khua cio ram nak a phan ko lo mi sifa kan tam tuk. Kua hna kua hna na fim ahcun. Thluachuah timi hi America ram lo, dollar ram lo. Khua ka um kan mah lila mi su. Upa pipi nih ka fale ṭha hna si ti na duh ahcun nangmah ṭha hmasat. Atu i ka chimmi ka tuak lo. Nangmah kha lunghling lam kam bantuk na si. Nai rem dih lai i na fa lung bantuk a simi kha na cawnpiak khawh lai cu. Nu le va bia a el lamang mi nan fale bia ni el tikah ka fale bia el hlah ti awk ṭha lai maw? Jian nan el ve ka ṭung. Nangmah nih kuak nai cemi na fa zu ve la le ka fa zu hlah ti awk ṭha lai maw? Ṭha hlah, ṭha hlah. Nangmah kha i sersiam ma sen di law, nangmah kha Thiang Thlarau nih in hruai seh, Cathiang rel, ba, thlacam pekchanh, ngaihthiam toidor mi piakthar. Cu hnu na fale thing le lung vialte khan na ser khawh lai. Bawipa nih nan pi lai ca na van cawnpiak lai thlacam bu te na cawnpiak lai Bawipa nih thluachuah piak cang lai kha. Na nupi thing hling lung fale bantuk vialte kha na sersiam khawh dih lai kha. Cucaah atu cu thaizing thawk in aw kan pale vialte hna inn ah khan na khup nai bil i nan fale an min chim te thla nan cammi aw te kha na fa na khaw chung a lut cang seh. Na nupi ca thla na cammi kha na nupi nih zing chiar thei seh ca. An lucung te Jesuh min thluachuah na pekmi Bawipa nupi ṭha na ka pek ca kai lawm tuk e. Nupi dawh te nupi ṭha te pek zong hi Bawipa kai lawm tuk ti thei lomi hi zi din kan si la. A molh mi ka si lak. Fanu dawh dawh pek, fapa dawh dawh pek. Bawipa fanu dawh tuk na ka pek kai lawm tuk e. Fapa dawh dawh na ka pek kai lawm tuk e. Rak tuah, rak tuah, rak tuah. Nun tampi cawn a hau, thlatuk tak in nun ding si lo. Innchungkhur kar i Khrih he nuam tein innchungkhur kar Pathian pennak dirh hmasa. Cu hnu ah innchungkhur khar i aw nun kan cawnmi, thla kan cammi, rawl kan ulhmi, nupi le ngaihthiam, nun va le ngaihthiam, i dawt nun kan cawnmi vialte kha takaw aho nih i cawng i a hau loin inn leng ah amah tein a luangmi si cu. Biakinn tiang ah va luang le rianṭuannak zongah a theipar hmuh khawh dih si cu. Minung kan dinfelnak hi i cawng i a hau lo, mah tein i chim hau lo. Amah tein a langmi si cu. Cucaah ka fapa, ka bia hi chinchiah hna law, ka nunning hi zohchun tuah. Ka fale, ni chiar te, nazi pakhat chung Baibal ca nazi cheu zong ka relmi hi nan i cawn ve lai mu. Zeitluk ka thinhan zong ka langhter lomi nan i cawn lai mu. Ka rawl hi nan hmu maw ka fale nan i cawn ve lai mu. A ti khomi pa si kan herh cang. Ka fapa ka bia cu i chinchiah hna law ka nunning zohchun tuah. A ze. Phungthluk bia ngan 23 he 26 ka ti kha. Cucaah thaizing thawk in kan nuncan kan ziazan ka lawng si loin ka pa hi cu ee a kan dawt tuk. Ka nu a dawt tuk. Ka pa cu Bible carel lo um bal lo, thlacam um bal lo, thlacam lo um bal lo, rawl a kan ulh piak peng. Ka pa nangmah bantuk pa kan in neih kan i lawm tuk ee. Mi thluachuak kan si. Fimnak thiamnak kan neih lo zongah cu thluachuah vialte aho nih a fimmi zong nih co khawh, fim lomi zong co khawh. Ka Melbourne zongah ka chim. Ka fapa Ephraim hi keimah nak sang deuh pi si le Pathian nih thluachuah a ka pek piak caah kei kha arkhuang in thawh i Bible carel thlacam notebook i ṭial pah kai nih iPad he tuah pah ka hmang caw. Khi bawlpen a par a fate khi a herh ai. Mirang holh in a chim le ka lung a fiang a par fate timi kha. Le a ka timi cu papa ka ngakchiat lio i aw siangkai ka hong tho i cabuai cung in a ṭhut i caan rak ṭial lengmang kha na thei ko lo maw ti thei. Bawlpen a par fami te kha ti ka fa ka mitthli tla bak ko. Kan fale nih hin aw kan nun in i cawn hau cu. Kan rawl an hmuh hau, kan thlacam hmuh hau. Kan nupi le dawt hen hmuh hau, ka chim lengmang theu cu. A ho an um zong ka khiar lo. Ka nupi kut hi ti ai tlei i ke lei motor mong mi ka fale hmu na selaw an nu hringtu ka dawt tuk mi le ka zohkhenh mi hmu na selaw an nupi le daw ve te hna si ti ka duh cu aw. I cawn ve ding ka tuah piak hna cu. Mifim nih caan ṭialmi cu kaan tampi chim hau loin nu le va kan i chawnhbiak ning le kan i duhdawt ning kan i toidormi hi automatic bak in an i cawn ti si cu. Kan nu le kan pa le vialte hna nan lungdong hlau thla tampi in cam nan nu rem cuahmah u law fasual zong hi aw nupi nu le pa thla cam tukmi cu kan sual thai lo dah aw an i thleng hrim cu a tuan le tlai cu. Keimah zong ka nu nih kum 20 hrawng thla cam hnu kai thleng sau bak. Cucaah nan nih kan nih kha piangthar tiang lawng si loin fale nih zohchunh awk tlak te nungmi kan si lai. Pafim mi pawl cu an nupi le na van pawi bak khan an nupi le thinlung damter an kawl, an nupi le pacungah thlan cam, cu ruah an fale fimnak ding nga lu te hna mu, vitamin ṭhan pek hna, an hong chuak, an chuah tikah mit nih a hmu hmasat cemmi a biapi tuk. Fale zohkhenhtu nu le pa kan biapi taktak kan biachim kan holh rel vialte cawnpiaktu kan rak nei lo. Laitlang in a rami an um American ah. Ziruang nan rat an fapa kha zuding tuk a si caah a tlu. A tluk tikah a lep a kal kho ti lo a thi ding cang. Oxygen an thlaih. Oxygen an thlaih tikah doctor te nih caan tial piak hna i a rannak an hong phan. A thi ding a si caah khan van phio thi ding si. American ah minung tlawmte kan rak um lio si thla kan cam a nu le pa zong thlan cam tuk caah a thi lo. Asinain pum tlamtling lo ai chuah. Cu kan nu nih a timi cu an inn ah thawngṭha ka chim. Saza chum tuzan na kan cawnpiakmi bantuk in Laitlang ah cawnpiaktu rak nei si law kan ṭha tuk ko hnga. Kan nih nih fale dawdi kan rak relmi cu ti cakei phaw zuar nguai luai tuah zeidah zeidah sipuai tuah tuah i memiu i tangka tompi he chiah kha dawt cema kan rak rel au ṭhingtu nei lo in zohkhentu nei lo kan rak chiah atu an thi cang hi. A naupa cu caan ral lo te kum no ti si nupi ṭhit man za hua lo zudin nak in a thi bak. A upa le cuticun atu hi pum tlamtling lo ai chuah. Atu zong American ram ah nan ram ah tangka lawng lawng kan kawl i inn motor inn fale dawt i tim hlah. Na fa hi high school a graduate hlan na pian thar ter lo ahcun khipin a hop ti lo. Na fa ca thlacam rawl ul cawnpiak na cawnpiak kho lo tikah cawnpiak khotu au piak hna. Fale dawt lakah a sang bikmi tangka si lo pianthar ter mi te. An pianthar ning born again an sining a hmaan bak ahcun khawle in kai tik zongah tlu sual hna ai kon bawipa auhnak an tong te lai. Zungzal nunnak co kha fale dawt lakah sang bik minung kan i dawtnak a sang bik mi cu pianthar ter. Cunak i sang mi lo. Bawipa nih kan bawm seh, Bawipa nih kan bawm seh. Tampi nun kan cawng lai mu. Ka lung a rawk tuk tawnmi cu American zong nan ram zong ah hin mu inn ṭha lo ṭha motor in kawlnak an far an rawk dih. An van sual bak ah pistol nih tlei lo si le sian van ri tikah ka thi cang lai ti. Na phungchim kan ngei lawng hin pei tuchun man ah minung pathum pali nih caan kut American lei. Kan fal an rawk dih cang ee kan timi hi kanmah palh bak. Bible ca kan rak relpi hna lo, thla kan campi hna lo, an ca rawl zong kan ul bal lo. Chungkhar pumnak zong kan tuah lo, kan ba kan ti, kan thaba kan ti le Bible ca kan rel tawnmi kan huam ti lo, kan thabat ca. Thlacam Pathian i chon nuam tukmi kan huam ti lo. Cu hnu ah zeidah chuak? Nupi le an thaba tuk va an thaba ve. A caan van ro tikah thintawi nih dawi cang. Fale an cawnpiak hna lo tikah an hong ṭhang le an rawk dih. Ka thi cang lai ti a ṭap min tam tuk. Fanu bak nih sin zu cu aw. Kum tling lo kum hlei riat tang nih pa nih inn an i lawipi pa nih nu lawipi ai ning ri aw. Nu nih pa nih lawipi. Ase ase. Kan thi cang lai ti cu. Kanmah re in ti nu le pa mena hol thiam lo ca an nih sawh na cu. Ka hau fel lo. Nu le pa fel lo. Nu le pa dai thlan bak hme. Cucaah Bawipa nih kan zaangfah seh. Oi dang bantuk i thlacam lo pi i Bible ca lo pi i a si lo. Nan fale mirang holh thiammi vialte kha hey Billy Graham tinak hi khamnak thawngṭha lawng te chimmi si khi. Pathian zaangfahnak kei zong ka fale nih Billy Graham book an ngeih dih cang ei ding ti lo ka ti cu. Ka fapa hi a thluak thli tuk cu a hniang cem pa hi keimah ngan deuh si le papa biak nan lau ti e ti ka ti cu. Billy Graham put a phung chim nazi chim bak long rau nang ma zo man ka zoh la ti nazi pahnih na chim cang hi ak ti cu. Ka fa kan nih cu mu crusade kan tuah tikah azar nih kan tuah ter nazi cheu ngol ok thalo cu te ti. Azeh si mo ak ti cu. Oi khat cu papa khual tlawng ti hlah ka duh lo ak ti cu. Kan i kom tuk keimah nang kan pi kan i kop kan i hnam lang mi kan i hnam lang mi su. Ka lau tuk eh ka fapa a thluak rawh cang la ka ti. Hasia cu alung a fim cang upa sak ka ti lo eh. Ephraim he kau hna le kha ka fale ka ti. Khual ka tlawn tikah hin mu. Pathian nih miracle a tuahmi ka cawnpiak. A thi ding bak an nunmi le mu. Aya. Thil keng bistol ai kap cuahmah mi nih thlen mi te hna ka van cawnpiak tikah cun eh papa sorry bak si na fale kan ṭha ko na kal peng ko la ka ti cu. Kai lawm kho ning ka mitthli zong tla dih cu. Ka fapa kong ka van chim bia mu. Bawipa zaangfahnak thawng tlangval si nain Bawipa nih pian thar hna mu. Cucaah hika kan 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 okha ka van kal deuh lai. Tuzan hi caan hi ka okay si ko seh. Hika an kan pale vialte hi mu nan nupi le nan fale nan daw hna maw ka ti lai le daw nan ti ko lai eh. Cucu keng hmanh nih nupi le nan dawt ve hna cu. Pathian um lo timi zong nih zuri pa zong nih Pathian nupi dawt ve ko cu aw. Khi bantuk dawt kan timi si lo. Mitthli he thlaici tuhmi nih lunglawmhnak aunak he an zun lai. Ṭahbun thlaici aa phorhmi hna nih lunglawmhnak hlasa le facang pal put in an kir lai. Salm 126 relnak panga. Hi ka kan pale vialte hna hi kan zate hi ka nupi ca rawl ka le mitthli tla bak in thla ka campiak timi nan um maw? Rak tuah rak tuah. Na chungchuak na fale hell tlami si lo vancung kai mi sinak ca dingah Bawipa ka fale na thiang thlarau co khawh nakhnga rawl ul mitthli tlak foi terek nga lo te biakinn hi zarkhat voikhat lo voi hnih lawng kan phan i aw inn chung a biapi cemmi si cu nupi le dawt cu mah le mah i dawt fale ca mitthli tlak cu mah le mah i dawt a vai vun lai lo. Cu ruangah ka nupi le ka fale kan dawt hna ti lawng ah za lo te. Zohchun awk tlak tein kan nung lai. Thlalang bantuk kan zia cawn awk kan nung lai. Na pa bik zia kha fapa le nih cawn, nu le nih cawn. Nupi zong nih cawn, kei zong kai tuahmi si ma kha. Laimi ka lung a rawk tukmi cu nupi le nih thlacam an kan teimi ka thinhang takmi cu. Na nupi man nih voi ka thlacam voi hra mi te na cam la. Upa pi nih a. Nu nih thlacam te timi nai nautat pa lo mi maw? Khrihfabu zong ah cu thotho si cu. Khrihfa pa ṭha ṭha thlacam an huam lo. Nu pawl thli mang thlacam cu ningzak. Khrihfabu ṭhanchonak kong kan cawn te lai. Keimah Khrihfa pa sau tak ka ṭuan cu kan Khrihfabu hohmanh nih thlacam te ka duh lo. Thluachuak in nih ka zu ka co dih cang cu kha. Kan nupi le kan fale ca rawl kan ul thla kan cam. Kanmah kan ṭhang deuhdeuh thluachuah kan deuhdeuh. Nan Khrihfabu ca rawl na ul mi ngaihthiam na nun na neih thluachuah na co deuhdeuh Khrihfabu ca thluachuah luang deuhdeuh. Amak tuk cu kha. Cucaah caan ṭha nan hmumi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u ti hi. Kolosai ngan pali me panga caan ṭha nan hmumi paoh ṭha tein hman i zuam u Khrih mang tiu. Zohhmanh hika citizenship la cangmi hna America zong hong hong tlawng caan nan family in tangka khoi nan chia la. America na hui hau na hong zo ve ca ni zok na hong zo ve ca ka khin kum lio ke mani ka kalpi hna la cu. Nupi le fale ka um pek kho ka man hmu lo si kho lu te. Hotel ṭha taktak mi hna hlan fale ti lio um na um nei mi hna lio ter nu le va hotel ah nuam tein um eh kum khat ah voi khat tal tuah ding kan fale an duh tuk si khi keimah tu lengmang cu khual ka tlawng lengmang la tu le bang cu khi bantuk tuah caan zong ka nei lo ka nupi le ka fale tlawn tein ka va tlawn hna zarh khat ah zan khat riak or zan hnih riak a hlan ah cun he hotel ah ka riah pi hna si dah restaurant ah ka innchung ko kar kha kha vulei lei he thlarau le he nupi lomter zuam ding fale lomter zuam ding fale lomter zuam ding fale zong nu le pa pot zuam ding innchung khur khar van ram su an nom khawh ding hi caan ṭha nan hmumi paoh sunglawi ti hman in zuam lai ti American khawi ka tlawnnak ah pastor pa pakhat cu ka van cawnpiak hna ai lawm tuk le an nu kha an nih cu an pa kha pastor pa holh tuk lo ani kha khuati min sile ti tangkan nei tuk kha an kal bal lo an kal bal lo khuati asthana a ṭuanmi tangkan nei dih an nu hi Hakha zongah bawi ngai rak si le an nu nih timi cu sia chum aw mah hi tam deuh na kan chim hau kan Khrihfabu pawl zoh hna hmanh America nan phaknak kum hlinga kum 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 hra hrawng an si le Indiana hmanh hmu lo min tam tuk ti cu New York zong an hmu bal lo Hawaii zong an hmu bal lo California zong an hmu bal lo AA zong an hmu bal lo avan timi cu hitin tangka lawng khun khun i ramlak ah ar inn ah lanh ziar tim ti ramlak i tum ar inn ah ar inn kal ah cun kum hram hau cu aw ka timi ka capo mi hna cu ar inn zong kal ding si ko nain biakinn um lonak kal hlah u pastor um lonak kal hlah u nan tlau dih lai pastor te umnak le biakinn thlacamnak umnak i kan fal hi kan fale pawl hi aw biakinn phak an nomh na thei tak hna lo na lo la hi Bawipa nih ka zaangfah le ka fa ka fapa le tlangval pahnih khi niruk ni zan zarhpini si lo cu niruk ni zan hi mino pastor kan neih hnu cu biakinn phak lo an duh bak lo cu aw eh ka fale tuzan cu ka tlung le niruk ni zan biakinn nan kal lo ka ti ahcun an thi hna cang papa biakinn kal lo kan duh bak lo kan kal bak a hau ka ṭhiat mi hna si ko cu aw zarhpini pum lo an duh lo biakinn an nomh an thei tuk cang biak kal tak an duh lo cu na fale hi biakinn ah zeitluk in dah an i lawmh khawh lai na kawl piak hna hau cu aw he hruaitu zong nih kawl hau cu aw biakinn i an i lawmhnak hmun thlan camnak hmun si hau cu na fa biakinn phak lo cun na mitthli luang te la zeiruangah na tuhmi kha a rak luang te la nangmah na huam lomi na zun te la cu aw lam tampi kan cawng lai cucaah hawi dang an nupi le fale ca rawl an ul anmah ca an ul miphun ca ram ca Khrihfabu ca an ul lio ah nang riantuan kal sawh lawi sawh thla zong cam bal lo ba zong rian bal lo Satan nih an nawn nok pat ti la kha cucaah number 32 relnak paruk ah sihmanhsehlaw Moses nih Gad fapa hna le Reuben fapa hna sinah cun nan unau hna ral an do lio kan nan nih nan ṭhu ko lai maw hawi dang Satan ral an do lio innchung kar thlarau chian ṭhawl lio ah ngaihthiam nun toidor nun Bible rel thlacam rawl ul fale lu cung thluachuah pek nupi lu cung thluachuah pek an tuah cuahmah lio arkhuang thaw kal lawi i ei kal peng thicaan thicaan thi caan zan i thi ti so ding tam tuk te fale ca tuanbia ṭha ṭial ai tim lomi nupi le nih kan pa nangmah kan vat ni hi ka thluachuah ngan tuk ee nangmah kan vat ruangah hin fanu pa ka hring kho ee timi si hau cu te kan nu kan duh kan dawt tuk ee nangmah kan thin ruang ngan tuk fanu fapa ka hrin khawh cu kai lawm tuk ee rak ti hmanh ai lawm tuk lai cu a ka bantuk hna ngam ṭung lo i sik hna ngam ṭung Khuachia caan ṭha pe hlah u ti. Khuachia caan ṭha pek zeidah a si? Khai nih hmawm khuachia caan ṭha pek. Zudin khuachia caan ṭha pek. Isik khuachia caan ṭha pek. Bible rel huam ho, Bible rel huam lo khuachia caan ṭha pek. Chungkhar pumnak huam lo khuachia caan ṭha pek. Mi piangtharmi innchungkhar kar to an rawk cuahmah cang hi aw. Satan nih a hriamnam ṭha bikmi cu tangka. Bible carel zong huam lo viar, thlacam zong huam lo viar tangka lawng te kawl cang cu. An rawk dih. Kha cucaah a cheu nu nih le a cheu pa nih le nupi le an ṭhatnak vialte philh i an palhnak hleinga pakul i cinken peng. Thluachuah na hmu la lo. A palhnak ngaihthiam i a ṭhatnak sunlawi zia thiam. A biapi taktak. Cun nupi no tuk a ṭhi i pa upa pi nan si ahcun aw. Capo a lo nan biatak ka chim la mu. Samat te num hau cu. Kum hra cung ai nau mi, kum hleinga cung ai nau mi le bang kha cu. Tlabur bar pin um la lo aw. Zi mui mana a ṭhami te ika ahcun ni khi zarkhat na khan cu a chiami pi na ka cun a lo tur kala cu tlum lo aw. Zan lei ro ei lo ti tampi din na tuah la cu na thilung no ṭhan la cu. Ro ei na raling la samat ten lu le sam zong tu hau cu aw. Na nupi kha dawt cikcek nai zum la cu culo ahcun kha hi fa pahnih e va pa pa dawi mi don tam tuk cang America na thik lu maw? Zeiruangah a kum a rau deuh a rau deuh a rau deuh an zoh an lungdong tuk cang. Pa dawi in rel ti. Zeiruangah an thilung a zaw tuk cang cu. Nupi daw an thiam lo tuk cu. Asinain pafim mi a cheukhat tampi cu mu. Keimah ka theimi pahnih thum. An nupi le kum 20 le kum nga an nau ko hna nain samat tein an um. Ro ni ralring an kum a no cu. Cu tikah an i duh tuk thotho cu. Khati khan nun tampi cu nau. Breakfast tha ten ei, lunch tha ten ei, zan le ei lo i thingthei te ei ah khin thinlung a no ṭhan ti su. Ti tampi van din tikah kan taksa kan thinlung a dam cu. I lai rawl ei hi zawtnak lawng ti su. Kei nih ka theih tawk ahcun kum 50 hrawng a phan cangmi ca si ṭha bik mi zan rei rawl ei lo su. Rawl ni thum te tampi ul kholo zongah ul lengmang ul lengmang cu kum 50 simi kha kum 20 le kum nga thilung neihnak su. Mirang pa bak nih chimi ka ngeih cu YouTube ah amazing fasting benefit ti ai tu ai a cung ai tial lam kha mirang pa nih chimmi cu a ṭha takmi rawl kong kan cawn man sile kan cawn te lai. Cucaah hika hin kan van kal cuahmah lai. Ah. Thil mi tete ah zumh awk tlak a simi cu thil lianngan zongah zumh awk tlak an si tawn. Thil mi tete a hrokhrolmi cu thil lianngan zong hrokhrol tawn. Vawlei cung thil tuah to ning i zumh awk tlak lo nan si ahcun aho nih dah rumnak taktak cu nan pek hna khawh hna lai? Aho nih? Jesuh cawnpiaknak Luke a ngan 16 a hme pahra. Cun midang thil a simi ah zumh awk tlak lo nan si ahcun aho nih dah nanmah ta a simi thil cu nan pek hna lai ti. Vancung rumnak kan ti lengmang mi fale thluachuah kan ti lengmang mi hi Bawipa nih an zoh le nupi le fale fel tein zohkhenh ding kan pekmi hi an zoh la le na fel lo tuk ahcun nupi le fale ka pek ciami ṭha tein zohkhenh lo zeitindah vancung rumnak na co khawh lai? Bawipa nih nupi le fale zohkhenh an pekmi le na pum thiang thlarau zohkhenh biakinn ṭha tein zohkhenh an pekmi kha fel tein na zohkhenh i Bawipa in a kal ti ahcun an zoh lai i aw nupi dawh te ka pek nupi fel ka pek a fel tuk hi fa dawh dawh ka pek a fel tuk hi thluachuah dang ka chap cang lai ti cu na fel lo tuk ahcun eh tam deuh pe ning law a ka philh lai ai phorh lai an pi lai lo. Vancung rumnak kan ti lengmang mi vawlei thluachuah si lo vancung thluachuah co khawhnak ding ah hin fel taktak hau cu. Bawipa nih an hlantakmi a neitu Pathian um si kaw cu Pathian nih zohkhenh ding an pek mi nupi le fale kha fel taktak in zoh lawnglawng khan to haw vancung rumnak an pek lai cu. Na fel lo tuk an pe lai lo. Voi tampi ka chim tawn theu. Sia Cung nih hin Sia Chung America ram ah kum 20 le kum hnih motor na mawng cang la na thiam tuk ka motor mong ti se law vai mong ning law zarh hnih i mong ning law a ke hna zor viar seh platform hna va pa ning law bambar tla pa seh hnawm ber burpi khin ada CD sala lam kama dir ta ning law sa cung na motor ka ka dir ta la rak lak te ti ning law a hi bantuk evangelist mo kholak ti ko la so ka hon nol tikah hlan cu chim hlah chun rak chawn duh la lo. Asinain ka ka ṭha te ka zohkhenh i a chung thiang tein ka tuah i datsi gas ṭha tein fil ka rawn piak i a chung i leng ka ṭawl piak ahcun a zoh lai i ai lawm tuk lai. Nupi le fale zohkhenh ding kan pekmi na fel lo tuk ahcun Bawipa ai lawm lai lo. Pianthar sawh za lo hi. Nupi le fale dawmi cu rawl ei ti din zong kan i ralring lai. Zan zong mit ku vuai deuh i kan i zuam lai. Tirawl ṭha ei ei ṭha kan i zuam lai. Cu lo ahcun na tar tikah na mit ku vuai lo motor nai pa na thi ahcun kha ngakṭah si lai kha. Nun tampi cawn hau cu. Rawl ei ṭha nai zuam lai. Na chan a sau lai. Na tar lei ah na fale lungre thei lai, na nupi lungre thei lai lo maw? Fel tein kan pum thiang thlarau biakinn zong hi rawl ṭha in kan cawm lai cu. Lenglei thiannak, chunglei thiannak. Mi nih ṭhatlonak cu ṭhatlonak a lehrulh ahcun ṭhatlonak cu a innchung in ai ṭhial bal lai lo ti. Na nupi nih a pal i a pal ding na lehrulh ahcun, na fa nih a pal i a pal ding na lehrulh ahcun, sikchiatnak nih an caam hnawh na lai, Satan nih a pe peng hnawh na ai lawm tuk lai. Phungthluk bia ngan 17 me 33 ah nupi nih an van pal ruangmang zongah nupi le an pal peng lai lo, va le an pal peng lai lo, ai chawng lengmang ding si caah nupi le nih pal tikah ngaihthiam ding Bible nih a kan cawnpiak. Vailamtah cung nan sualnak vialte kan ngaihthiam hna bantukin nupi le ngaithiammi nan salai, va le ngaithiammi nan salai, pa le ngaithiammi, fa le ngaithiammi, Khrihfabu ai ngaithiammi ral thawh si lo, i thuat i soisel si lo. Dawtnak hriamnam, toidornak hriamnam. Khrih nih a kan dawt tuk bantukin nupi le daw bakmi, va le daw bakmi, Khrihfabu dawmi, innchungkhar dawmi. Piangthar cian kan chuak lo. Piangthar lomi soi hna la ca, nunzia thiam cian kan chuak lo. Soi hna la ca kan rak thiam lai ka tuk ve hau cu. Keimah ka thiam lo le atu man ka soi duh hna lo. Zuri pa man ka soi ding si lo do ngai ti tia cu no. Van piangthar in ni 30 na ni 40 rawl ka tei pet cang la kha. Keimah ka nu le ka pa man ka chok an di hna. Minung tam tuk lon di hna si ruangah rawl kul lengmang cu. Nun ka cawng peng cu. Pakhat le pakhat i bawm le pakhat le pakhat cungah ṭhatnak tuah kha philh hlah u. Hihi Bawipa lung a tongmi raithawinak a si. Hebrew ngan 13 me 16 ah na nupi cungah thil ṭha tuah kha ba hlah philh hlah. Na va cungah ba hlah, mi cungah ba hlah. Hihi Pathian lung a tongmi raithawinak a si ti cu kha. Nupi le cungah thil ṭha tuah ba hlah. Na va cungah ba hlah, mi cungah ba hlah. Pathian lung a tongmi raithawinak si ti. Hi pawl ai thupmi ti ka Bawipa na ka pemter cu. Lar hau lo, rum hau lo, power langter hau lo, tlak tuannak si. Cucaah khoi na zi, okay. Kha tuzan cu ka no cia deuh cun nan ka zaangfah lai mu. Hi ka thlan zong chuak viar ka chim hi aw. A ngei tal cu santlai ve thaizing rian ṭuan lawng ka tuak hlah. Pasal ṭha Job cu fa pahra nei le fa nu pathum pa pasarih. Raithawi chan a si caah palnak an neih tikah Bawipa ka pa ka chungchuak fale nih hin mu ka hmuh lo karah a volh zong in volh pamh ko sual lai caah an pa nih raithawinak ka tuah piakmi hna ka cohlan piak lo ka fale an sualnak van ngaithiam hna. Na fale ihnak khaan ah an chantling va tawng thla va cam. An ihkhun cungah thla va cam. An ihnak khaan ah thlarau chia va dawi piak hna ca. Thu sawsawh hlah ca. Fale ca zong mitthli dor kha man tlak bal lo. Innchungkhar kar nupi le ca zong mitthli tlak bal lo. Cu thla chuam hu duh ngang. Bible carel huam lo. Ngaihthiam nun nei lo. Ah. Ezra a ngan pariat a mi 21 ah anmah ca siseh an fale ca siseh an neihmi thil vialte nih an him i Pathian duhning i a si khawhnak dingah lam ding an zulh khawhnak ca dingah le an thinlung a puarhrangmi toidor nun neih khawhnak ca dingah Ahava tiva ka ba rawlnak kan thanh i kan rawl thlacamnak cu Pathian a kan ngaihpiak a kan leh ti si. Na thilri vialte ca, na nupi ca, na motor ca rawl nu bil maw? Zeruang dah rawl kan chim lengmang? Vawlei cungah thlacam a power ṭhawng bik ti si. Cunak cun Jesuh nih zeiti khuachia chungmi man khi rawl thlacamnak lawng nih ṭhawl khawh ti. Meithal zong a ṭih lo, cawnnak cawn lonak zong ṭih lo, rawl ul thlacamnak lawng nih a ṭhawl khawh. Cucu pei kan nih pawl cu kan nunnak si ka thi tiang rawl kul kula. Rawl lomi zumtu ṭhawng bal lo. Zan ah tho law fak pi nau tuah. Zan ven thoknak kip ah Bawipa hmai cu na lung cu ti bangin bung ko. Na fale nunnak ca na kut thlir tuah. Ṭahnak hla ngan pahnih hme kua. Fale ca thlacam in nu rian um lo pa rian um lo. Na thinlung vialte kha bung dih law thlacam. Fale ca thlacam huam lo. Bible carelpi zong huam lo. Theiman maw Israel Bawipa hi kan Pathian a si. Bawipa lawnglawng hi Bawipa na Pathian cu na thinlung dihlak le na ruahnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai. Cun nihin ah kan pekmi nawlbia hi na lung chungah na riahter lai i ti kan cawnmi vialte philh ding ah kan chim lo. Tuzan cawnpiaknak a ṭha ngai ti si lo. Kan i cawnmi kan cawnmi hi tuzan bakin nupi le cungah tuah colh fale cungah tuah colh Bible carel colh thlacam colh va le tungah tuah colh fale nupi nu le pa cungah tuah colh thluachuah thluachuah ṭhut bu na ngah lo te tutan cu a nuam bak ti tlawmpal thlakhat thlani mah ning si lengmang mah lei kami tuah hawi mi kan tu hom lo Bible carial thlacam lo si ko lai nun cawn lo pi cun Cucaah nihin ah kan pek nawnmi nawlbia na lungchung na riahter lai i na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai ti si hi. Na fale kha fel taktak in daithlang tau nih i lai ti lo. An fret lio te na tuah la, i lai tuah la, an boring cang hnu an an uai cang hnu tuah la. A uak lo, a rian a tuan lo. Na kut kha i lak lo Bawipa ka kut hi thluachuahnak van pe law na fale cungah chuang. Jesuh min thluachuah pe. Na nupi cungah chuang kei zong ka nupi a hmur ka tong, a tang ka tong, a lu ni ke tiang ka zun dih. Ka fale ka tuah hna cu. Ziruangah kan thla cama mi zawn dam hi salong mi mi a damter hna khuachia te hna kan ṭhawl hna kal kan ka Bawipa nih thluachuah pekmi si kha. Na inn chung i na ṭhut ah siseh, lam i na kal ah siseh, na i ah siseh, na thawh ah siseh, na chimh lengmang hna lai. Ase Bible nih ti atu ram thumnak kan umnak ko pe her tuk cu. Na fale cawnpiak na dai thlang lai lo keimah nih ka van chim fel tein ni chiar tein inn chung ka pumnak nan tuah lai. Ni chiar tein nan tuah kho lo zongah zarkhat ah voi li tal cu tuah hau hnga lo maw zei? Ni chiar tein nan tuah lai. Zeitindah kan nun can a si ti ka ṭha tein i zoh. Mirhut bantuk in um hlah u. Zum lo tu bantuk in i ei kal sawn um hlah u. Caan a nai tuk cang. Mifim bantuk um u. Kei cu ka ti cu zeitluk mirang holh thiam zong computer thiam zong mifim ka ti hlei hna lo. Sertu Pathian a ṭih lomi paoh mifim ka ti kho hna lo. A nawl ngai lomi paoh. Hi fimnak suzo tham cu Bible nih ti khuachia fimnak ti. James chung kan hmuh ko kha. Piangthar lomi fimnak paoh khuachia fimnak ti. Vancung fimnak cu a theipar ai dawh tuk. Thil ṭha na khat. Ngaihthiam nun a khat. Khakha a caan um ti kan cawn te lai. Mirhut bantuk nan um lai lo, fim te nan um lai ee ti si. Ah. Innchungkhar karpa bik cu Noah bantukin fale vialte lawngpi khamnak lawngpi chungah lupi vancung kaipi tu ding. Ka van kal tak lai sau caah Marka ngan pakua relnak 35 Jesuh cu a ṭhu i a zultu 12 hna cu hna cu auh hna i a ngan bik si a duhmi cu nauta bik ah le mi vialte sal ah aa chiah hrimhrim awk a si ti. Innchungkhar karpa bik i siangpahrang dirhmun ah kan chia ko nain sal sinak nan i thim lai ti cu. Ini kum ah ek in zong ka ṭawl dih ki cu. Ka nupi sam a tlami zong kha ka thenh piak dih. Kan Jesuh khan ka lut i ka ṭawl cek. Kan motor ka ṭawl piak dih hna. Kan nu nih tuah hlah, ka rak tuah te ko lai ti. Ka tuah lo cu kai lawm lo cu ta. Kheng ṭawl ding um ka fale hi tlangval pahnih hi a nu nih fel hna seh ti anmah tein kheng ṭawl peng cu. Ka van tlun ahcun ka fale nih kheng ṭawl hlah u, keimah nih ka ṭawl lai. Kan nu kha kheng ṭawl hlah, keimah nih ka ṭawl dih lai. Zeiruang ah nupi le dawt si cu. Khat ah khan sal sinak kan kun lo ahcun kan ke kan kai kho lai lo hi kan nupi le kan fale. Ka nupi le ka fale toidor nun nei na se ti na duh nangmah na nem sat lai. Ngaihthiam nun nei na se ti na duh nangmah na nem sat lai. Bible trail nun nei na se nangmah na nem sat lai. Rawl ul na se nangmah na ul sat lai. Ziah nu le pa nih pei kan fale ngaihthiam nun nei mi khi hi ka fate cu ngaihthiam nun nei tuk kan ti. Nawl ngai mi khi ka nawl ngai tuk kan ti a kan lawmter tuk. Fale chim ngai lomi nu le pa lung kan fater. Kan nih te Pathian nawl kan ngai maw? Fale chim ngaimi cu a kan lawmhter tuk. Biathlum cu quality bantuk a si. Nunnak ca thlum i pum ca damnak a si. Phungthluk bia ngan 16 a me 24 ah. Nan vale kan nan vale kan aw a thlum te hi dakaw. Bawipa thlarau nih hruaimi hna dakaw. Jesuh min kan fale thluachuah kan pek an thlung taktak. Kan aw thlum te dakaw kan fale nih hin thluachuah a ngan tuk cu. Na aw thlum kha kan nu kan duh tuk kan dawt tuk. Na aw te kha na nupi a thinlung a thlarau damtertu. Ka fa sianginn ah zeidah na tonmi si rak ka chim tuah. Na pa kum hi thiang thlarau nih kumpi hi ca i zuam lo ka fa thla kan campiak peng hi sianginn ah na tonmi rak ka chim lungretheihnak na nei maw kan bawmh lai a ti khotu pa kan um lai maw? Fale sik hro an palnak zong ngaihthiam ve lo siang tonmi hal Kha bantuk in pei tuah ding cu kan fale pawl sianginn ah khin ti nu le pa nih kan theihpi hna lo an straight nak a tam tuk cu hal thiam biapi tuk mu ka fa na pa thlarau nih kan pi thla kan campiak lai ṭih hlah forh thiam biapi tuk mu fale zeitindah kan cawnpiak hna lai timi kong ka chim tawn cu Bawipa nih kan zaangfah seh nun tampi kan cawng lai nun tampi kan cawng lai. Ah ka van kal tak lai sau pah cang ca mu. Khual ka tlawnnak ah dakaw pakhat na chung cu sushi dawr an caw le thong sawm nga nan cawk le a ba nan cawk caah an tuak ahcun a dawr a ṭha tuk ko e. Asinain a hnu ah khan an pawng ah dawr dang an van open tikah cun a dawr kha sel kha ai cheu cheu kal tikah cun sel a ṭha ti lo leiba an cham kho ti lo. An nu kha mining za pang a si a lungre a thei tuk. An pa nih le khuaruat huaha lo khin mu ka nupi ai nuam a nuam lo cong tuak lo. Cu bak ah cun an pa nih timi cu a man ve lo mi ti awk ṭha lo a ti sawsawh lengmang tikah cun a nupi kha depression rak ngah cang cu. Sizung a phan deuh zarh nih chung a hrut cu sizung an chiah cu. An khua ka va kal tikah nu le va dawtnak kong ka cawnpiak hna cu. Kan pa awnem ka rak hlam khawh ning hi ti cu an pa nih le ka thei bak lo ka thiam lo ka ti cu. Atu na kan cawnpiak mi rak thei selaw kha bantuk ka hrut hnga lo ti cu a hrut hnga lo ti an pa nih a ka ti mi te. Atu nan mah ram zong ah hin nu le vai ṭhen mi cu mu an nu nih zeiti saza pa na no cia tuk ee na cawnpiak na rak thei ning lo kan i ṭhen hnga lo ti atu cu kan i kuai ning a fak tuk chungkhar zong kan rawk dih cang caah a ti awk ṭha lo ti. An pa hi ton ding ah mi nih an ka fial le ka tong kho lo. Kai men lo amah zong ah zeitindah a menh ve lo. Minung tampi innchung kar a it ti ti lomi nu le van tam tuk. Ai ṭhen lo nain pa ai duhmi an tampi. An rawk an rawk ngaihchia tuk. Ka nupi ka len kar ah ai nuam maw nuam lo ti na thei hau cu aw. Kan innchungkhur kar an thiang thlarau ai lawm maw lawm lo ti na thei hau cu aw. Ka chim lengmang ka nupi le ka fale ka ṭhit hna ning hi Pathian ai lawm hnga maw na tuah hau cu. Kan hawipa pakhat kong ka chim lengmang mi khin nan ngeih cu nan thei ko lai cu. Kawlram ah degree la bak so nupi dawt thiam lo mi ṭhang ang su. An i umnak kum 14 maw kum 17 a tlin ah khan an kau cu. Innchung khat in an i pum cu ka cawnpiak hna cu. An nu cu mi capo ngai si le thlacam a cah. Sapa kan pa hi aw mi ṭha ngai lo ko na nupi dawt a thiam lo a lung a lian tuk a ka ti cu. Ka thinhang tuk ti le zarh hnih chung bak a hong lawi ah hin a don zong ka dong duh lo ka chawn duh lo. A lawi ti ka thin inn ah khan a ka lut diam ti. Zan zong a lei ka hoi duh lo rawl zong ka pe duh lo kai thing kai vor ka hro ka cer ti cu zarh hnih a rau cang le ka thinhang tuk ti. A hong lawi inn ka ram kai bo le angki ka cer thu ka ti le setri cu ka thutter ti. Zarh hnih chung bak na cung i ka thi hna nih ka nuarmi zei ruang dah na kan hem bal lo kan hngah peng hi na thei lo maw? Ziah na nuarmi ka thei bak ṭung lo ti cu. A cu bantuk pa cu zarh hnih chung rilmal nupi na cung i nuar. Ka dawt nih zeitik dah a ka hnemh te hnga ti hngah zungzal. Pakhat na man hnemh hnemh bal lo ti bantuk cu a nupi cu thong tla si ko cu. Zuding pa le bang hei cu kan zurim khi tuak hmanh. Ah Zuding pa cu vokpi he mi don lo cu nu pawl kha. Cu ruang ka ti cu kan dawt ka dawt kan nu khi eh ka dawt kum khat chung zurit bu ka rak kan umpi mi kha ka thi la lo kan cham kho ti la lo ka ti cu. Asinain Bawipa na ka zaangfah ca kai thlen ca khan kan nu nih timi cu minung an i thleng leng luang le nangmah bantuk ai thlengmi vawlei cung an tlawm ti la ti mi cu. Ziruangah ka thin tawi ning thei cu. Ka zurit a thei tuk cu. Amah thlacamnak le ka nu thlacamnak kai thlengmi si mu. Atu ahcun ka capo le na ka co cu na van ṭha bak kha van chiat ta si. Cucaah na thin a hun ahcun na thinhunnak cu sualnak chung an lupitu siter hlah. Cun chun ni tlakter hlah ti. Efesa ngan pali me kul ruka na thin a hanmi kha innchungkhur kar buaibainak phakter hlah. Langter hlah, na fale an cawn sual lai. Na nupi a thinlung a zaw sual lai. Tei khawh i zuam. Na tei lo cun a dun bu mer lai kha. Cu hnu ah a chimmi cu chun ni tlakter hlah. Na nupi palhnak vialte ngaihthiam i zuam law, na va palhnak ngaihthiam i zuam law, ngaihthiam nu na neimi innchungkhur kar i sik khawh si lo. A nuam tuk. A cheu can thei lo ca nikum i na nupi palhnak i cinken peng law, nangmah lawng rian na ṭuan ah ruat man na thin hak thluahmah la caw. Santlaihnak pakhat hmanh a nei lomi hi tei khawh zuam hau cu. Cucaah innchungkhur kar dam seh ti duh ahcun zeitluk na nupi khi na thin hna lio bia tam tuk chim hlah. Ka nupi nih ka cawnpiakmi hi i lak seh i nunpi seh ti na duh ahcun nan thin han lio bia tampi chim loin a han peng lai lo caah a daih tikah a lung a nem ai nom lio te khan na chim ahcun an cohlan khawh lai. Thin lai le na sawh chih na sawh chih Satan an bek a tuah hna lai cu. Van ngaihthiam ahcun Satan a sung colh. Ngaihthiam lo cu Satan a kan pen bak. Kha mipa cu wait okay phungthluk bia ngan pakul relnak pasarih ah mipa cu a nunning kha a din i a ṭhat ahcun a nu i tefa hna cu mi thluachuak an si ti. Phungthluk bia ngan pakul mi pasarih ah mipa mi piangthar pa cu a nunning kha pianthar tiang lawng si loin Bawipa duhning tein a nungmi a si ahcun a nu le tefa hna cu Bawipa thluachuah kan pe ti hau lo, Bawipa nih thluachuah pek hna. Piangthar mi thintawi lungput ṭhalo na si si lai lo. Na nun can na ziza Bawipa nih hmuh dih. A lungtling tein a nungmi na si ahcun na nu na fale nak ah thluachuah van pe hna Bawipa ka fale van pianthar ter nawl hau lo a theih tuk Pathian nih. Kha kan pa le vialte nih na nupi cungah na rian tlamtlin nai zuam lai. Vale zong nih salah salah nupi le zong nih vale cungah na rian tlamtlin nai zuam lai mu. Na fale cung rian tlamtlin nai zuam lai cu. Pa nih a nupi cungah a tuah awk a simi rian kha tlamtling tein tuah selaw nu zong nih tuah ve seh ti. Korin kuat khat a ngan pasarih me pathum ah na va zohkhenh ah na rian na tlamtlin maw? Na nupi zohkhenh ah na fale zohkhenh na rian na tlamtlin maw? Nai zuam lai ee ti si. Nannih patung hna zong nan nupi he nan umṭi tikah annih cu a der deuhmi an si kha zeitik hmanh ah philh hna hlah u. Cucaah bia nan chimh hna tikah hmaizahnak tein nan chimh hna lai i Pathian pekmi laksawng nunnak cu annih zong nih an co khawh ve nak lai ti. Na nupi kha bia na chim tikah na comi toidor nun, ngaihthiam nun, Babel nun, na comi vialte Pathian thluachuah vialte kha na nupi a co ve rih lomi kha a co khawhnak ding na zuam piak lai. Na fale co rih lomi kha na co khawhnak ding na zuam piak lai. E ka fale, nan pa pei ka thin tawi tuk rih cu. Ngaihthiam nun ka nei rih lo cu. Nan pa pei ka rawl mi tlawm tuk rih cu. Ka nun can ziaza ka nupi le ka fale cawn awk tlak rih lo. Nan pa keimah chambau ruang kan innchungkhar ai rawk dih. A ti khomi pa kha nan sin ah Bawipa i phuang lai. Kan nu nangmah ruangah, kan pa nangmah ruangah, ka fa nangmah ruangah Satan an hnon dok tin la. Kan nu, kan pa, na nupi keimah pei thla ka cammi tlawm tuk rih cu. Tinak hmun ah khin Satan a cawl kho lo. Nun tampi kan cawng lai. Ka van lanhtak thluahmah mu. Ah, chikatin chikatin. Hika zawn ah hin innchungkhar ah pa bik nih keimah nawl na tuah lai lo, nu bik nih keimah nawl na tuah lai lo. Ka nupi duhnak zeidah si na kawl piak lai. Ka va duhnak zeidah si na kawl piak lai. Cucu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha si ti. Philippi ngan pahnih a hme pali ah mu. Cun midang duhning hmuh thiam kha i zuam u law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u ti cu. Kan innchungkhar khar kan i hruai ning hi ka nupi a lungtling ve maw, ka va lungtling, ka pa ka nu tling a lungtling ve maw, ka fale an tlungling a lungtling ve maw, pakhat le pakhat duhnak nan i kawlpiak lengmang lai ee. Cucu Khrih nih a rak ngeihmi lungput a si. Efesa ngan pahnih relnak pahnih ah toidornak lungthin kha ngei u, lungnem le lungsau in um u, um zungzal u, pakhat le pakhat i bawm u, cuticun nan i dawtnak kha langhter u. Efesa ngan pali relnak pahnih ah pa bik le nu bik zong kha toidornak lungthin ngeih kha nan i zuam lai. Pianthar tiang lawng za lo, Pathian mitthli thei tiang lawng za lo, thlacamnak mi zawdam tiang lawng za lo, lam tiang lawng za lo, hallelujah tiang lawng za lo, toidornak lungthin ngeih kha nan i zuam lai. Lungnem le lungsau tein ka nupi ai thleng i lo, ka thlen lai, thla ka cam lai, rawl kul piak peng lai. Nupi le an ṭhat deuh i dawt, an ṭhat lo deuh dawt lo, cu bantuk cu dawt si ṭung lo. Fale an sual deuh i dawt lo, a si lo. Zeitin in paoh dawt. Pakhat le pakhat kha zik lai nan i bawm lai. Cuticun nan i dawtnak nan langhter lai. Pumkhat sinak thlarau nih an pek man pekmi hna hi kan fek tein nan i funtom lai, nan i ṭem lai. Na nupi kha kut tlai law, Bawipa Pathian, thihnak dah ti lo zeihmanh nih kan ṭhen hlah seh. Na thlarau na kan ṭem tawn. Thlacam ka cam lengmang. Kan i duhdawtnak hi ṭhanter. Ka nupi ka duh chin lengmang nak hnga, ka va ka duh chin lengmang nak hnga rak kan bawm. Eh, ka tuah lengmang cu te. Kan tar deuh deuh, kan i duh deuh deuh. Amak tuk cu. A cheu cu nan i duh kan, nan i um kan i duh ngang so, a hnu ah ṭawan i nan nung chin lengmang so. Ṭhan ding si ti cu. Pastor ra riang mang nih chung rak i duh deuh ti la lo. Nangmah ten do Pathian nih zirong dah thluak kan pek khruhnak dingah thinlung kan pek. Zeiti kan um dah nu le va kan i dawt lai, pa le fa kan i dawt lai, mah tin kawl hau cu. Nu pawl nih ka ti tawn mi cu kan pa a lungkhong tuk, zeitluk a pal zong ka pal ti duh lo ti cu. Mi pasal vancung pennak a pem mi nih cun na pal ahcun kan nu ka dawt, ka palh sual, thluachuah um tuk cu te. Ka fa ka palh sual, thluachuah um tuk. Kan pa ka palh sual, ka dawt, ka ngaithiam mu, ka tuah ti lo, thluachuah um tuk cu aw. Palh zong hi Bible hmun dang ahcun a palh ko na na bakin na palh ti chim duh lomi cu mihrut an si ti Bible nih Bible nih a kan cawnpiak. A tawinak ka chim lai i ka hin dawtnak cu a lung a dong bal lo, zumnak a ngei, ruahchannak a ngei, a thin a sa, a lung a sau i a thin a fual. Ka hin Korin kuat khat a ngan 13 a me pasarih ah dawtnak cu a lung a dong bal lo. A fale zeitin zong a lung dong bal lo. A nupi zeitin zong a lung dong bal lo. Thla ka cam piak hna lai, rawl kul piak lai, ka nun kai rem lai, Bawipa pennak kawl lai, ka fale ca an i thleng hrim lai, zumnak ngei, ruahchannak ngei, a lung dong bal lo ti. Kei ci bak kai nunpi mi si ko. Na motor ai ro kan hlon tung lo, na siam na siam kho lo ahcun workshop ma dira na kalpi chaw. Na nupi le fale ca rawl nu lai, na cawnpiak lai, nangmah nu na rem lai. Na tuah lo, na tuah khawh ti lo tikah cun evangelist nau piak lai, pastor nau piak lai. Ni ni khat an i thleng hrim lai. Inn chungkhur kar ah ka nunnak ka pek lai. Thlen lo nga lo, Bawipa nih tuah kho lomi neu. Thlacam tu nangmah le keimah kan ziak kan thin ti hau cu. Vale hna, Khrih nih Khrihfabu a dawt i a nunnak a pek bantukin nannih zong nih nan nupi le kha nan dawt hna awk a si ti. Ai dawh tuk lawngah ti lo, a fim tuk lawngah ti lo, an dawt lawngah ti lo. Efesa ngan paruk me 25 nupi ca dingah na lak na ṭhit cang ca na dawt lai order a ming su. Khrihfabu ca a nunnak a pek ti. Nupi le fale ca nunnak a pe bakmi na si lai ti si aw. A caan ah na thinlung na tuar hau ko lai cu. Na thlarau na tuar hau lai cu, na taksa na tuar hau lai cu. Rawl piak fawi ṭung lo, tuar hau cu kha. Huam Bible ca rel huam ca lawng si lo. Rel lengmang ka fale cawn ve hna seh. Nunnak pek. Pa nih an nupi le cu anmah pum an i dawt bantukin an dawt hna awk a si. Rawlṭam nai siang lo, ngaihchiat nai siang lo. Nangmah nai dawt bantukin pastor te nih la le le nga tha tikah pahnih nan si lo, pakhat nan si ti. Khrih ah pakhat kan si, pakhat kan si cang. Nupi le thei lo thil tuah nga lo, va le thei lo thil tuah nga lo. Rawlṭam kan i siang lo, lufa kan i siang lo, na nupi siang ve hlah. Nupi le dawt, Pathian dawt. Nupi le dawt cu Pathian dawt. Va le upat cu Pathian upat. A nupi a dawmi pa cu amah le amah ai dawt a si ee ti. Kan nupi le ca rawl kan ul kan ti, thla kan cam kan ti, an palnak kan ngaithiam hna kan ti, kan fale ca kan temtuar kan timi cu kanmah le kanmah kan i dawt bak, kanmah le kanmah thluachuah hmuhnak. Na duh paoh um ciammam ca na cei te ko lai. Cei lai. Nu le pa lungput ṭha lomi mithin tawi fale cu kha kan lo te ko la cu. Na thinlung sersiam, nun sersiam kan cawn cang kha. Ahohmanh nih mah pum aa hua bal lo ee ti kha a tawinak in si ko seh. A tanglei te ah khan mu 33 nak khan vale nih nan nupi le cu nan pum nan i dawt bantuk in nan dawt hna lai i nupi le nih nan vale cu nan hmaizah hna lai. Nupi le zong nih hin aw mi hmai tiah vale hmaizah chonbiak zia ti nan thiam ahcun nan mah le nan mah nan cawisang cu mi hmai na vale na tlavak i timi pawl mu ah nangmah le tangmah tang na tla chin lengmang cu mi hmai nupi dawt na thiam tuk nangmah ti na kai thlum ak lai cu mi hmai dupo na tuah bia ṭhalo na tuah nupi ro cer bantuk mu bantuk na tla thlum ah cang lai cu mi hmai ah ka u le ka nau hna cu thil cu ka phak cang tiah kaa ruat hrim lo te sihmanhsehlaw thil pakhat ka tuahmi cu hnulei thil kha philh i hmailei thil ṭha i zuam kha si Paul nih timi cu boxing kai thong tikah a ping a pang ka thong bal lo e tinhmi nei ten ka thong hna ti bawlung ka chui tikah ka tli sawh lo kawl lak hin a sut khotu ding si kai zuam e ti cu kawl sut khotu cucaah ka hin Philippi ngan pa thum a me lei thum ah aw a tling lomi lawngte kan si ca kan kawl lai ke zong ka perfect zakhat zakhat ka tinak si lo zakhat 90 80 85 95 ka si hau kai zuam peng ve ka si bak ve ka fale ca tuan bia ṭha ka ṭial lai ka nupi ca tuan bia ṭha ka ṭial lai ka nupi le ka pa ka, ka pa ca tuan bia ṭha ka ṭial lai ka unau ca tuan bia ṭha ka ṭial lai kan miphun ca tuan bia ṭha ka ṭial lai ka ti le ka kawl bak ve inn le lo zong ka tuak lo ka co bak ve nan nih kha kanmah level nan phak khawh lo zongah innchung kurkar nangmah level ve te mah le level cio si lai cu pastor nih anmah level evangelist kanmah level nan nih innchung kan nanmah level cio si lai cu cucaah hnulei thil kha philh innchung ka nupi le palnak ngaihthiam dih philh dih va le palnak philh dih fale palnak philh nu le pa palnak philh thil ṭhapan i zuam ka fale ca tuan bia ṭha ka ṭial cang lai Bible ca rel bal lomi pa nih rel thok cang ding kuak khaini zu kumpong raza tuahmi vialte ṭhathnemnak nei lomi Satan thil vialte kha vialte tei zuam thlacam rawh vialte Cu hnu ah na fale nin zoh lai ee ka pa ai thleng bak. Pianthar lawng si lo hi. Ngaihthiam nun pe nei tuk hi. Ai toidor tuk hi te. Nupi nih na hmuh cang lai na fa nih hmuh cang lai kha Khrihfabu tiang hmuh dih cang lai kha a bia kan thei paoh a za tiah nan mah le nan mah hleng hlah u. A bia nan theimi cu a tuah tun tuah deuh u. Jeim ngan pakhat a hme 22 ah tuzan i kan theimi vialte hi thei lawng a za lo a tuah in tuah. Nupi nih cungah tuah colh, va cungah tuah colh, fa cung tuah colh. Bible ram Bible te hram thok thlacam thok. Mitthli tla thlacam piak. Cucaah nangmah kha nai sersiam a sat lai. Hling bantuk na si kho, lung bantuk na si kho, lamkam bantuk na si kho, kha vialte kha mu rawl thlacamnak in na sersiam lai. Ni chiar te nih khan nazi chiar ta nazi pakhat bal te nak tu lai. I caan, ei caan, tuan caan na thlen de lai, na thleidan lai. Bible cari la cu nazi pakhat rum lo cu pa pin ka pek khawh la lo. Thlacam rua peng nak in Pathian pennak na kawl lai. Kha vialte lungput ṭhalomi hling lunglam simi kha nai rem hnu ah khan thei ṭha ale zakhat 60 30 na tlai cang lai. Cu hnu ah na fa lamkam bantuk lungput a neimi lung bantuk a simi hling bantuk na fanu na fapa na fale vialte kha remh hram nai thok cang lai. Nai thok tikah nangmah nun um bakmi kha na van tuah tikah na fa hling bantuk a simi kha vawlei ṭha na ser khawh lai. Na fapa misual pa lung bantuk a simi kha lamkam bantuk na fanu simi kha na sersiam khawh lai i thei ṭha tampi in tlai lai. Nangmah innchungkhar karah thei ṭha tampi tlai cang lai. Mi vialte nih ee zoh hmanh u khi a fale thluachuah hmuh khawh ning khi a nupi khultung mileng chawnh thiam khawh ning khi ee an pa pei rawl a ul tuk cu ngaihthiam nun nei tuk cu ai toidor tuk cu a cheura chi ka zoh ca Nizan ah ka chim cang kha voi khat te nai pum lo an hlam an in hlam cang lai. Biakinn i na kun na thlirmi an hmuh tikah khan na hnu lei Pathian an thom cang lai. Na zia vialte cawn an duh lai i na fanu na fapa thluachuah vialte an duh lai cu. Kanmah le level cio kan si lai. Bawipa nih tuzan ah innchungkhar kar Pathian pennak vancung pennak dirh hmasa bik ding timi a kan cawnpiakmi pa le thluachuah phurtu pa tiah kan cawnmi hi a bia a neitu Pathian nih kan miphun le tuzan i ai pummi kan pale vialte cungah zungzal caan thluachuahnak kan pekpiak ko seh.